ene nthĩ kana nĩ ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maũndũ angĩ twĩtha twĩkunĩkĩlaa nĩ ma ũteti ũla wĩthĩwe ũendee ngalĩko ya ũlei na ngalĩko ya silikalĩ. President William Ruto auma nthĩ sya nza, nĩwĩthĩwe aitwaĩĩsya maũndũ make ma kĩũteti. Nũnakomanĩte na atongoi kuma kauntinĩ ya Marsabit State House, na ĩndĩ nũti kũya ngalĩkonĩ sya Western kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, na ĩndĩ ũmũnthĩ atina Kajiado, na mo atongoi ma ngalĩko ya ũlei me ndambũkanĩ yoo kũya kauntinĩ sya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũmũnthĩ ndambũka ĩsu nĩyavika mũthenya wa katatũ, na onthe matwaĩĩsye ũteti wa 2027. Kĩla kambi yĩendee kwĩkũnĩa maleve. President ayasya kana aithingĩlĩĩla atongoi aa mai na agenda, na we akamenũkya kwakya tene tene. Nayo ngalĩko ya ũlei yĩthingĩlĩĩla kana President Ruto nĩ one term. Na ĩndĩ ũmũnthĩ atongoi ma Linda Mwananchi matindĩla Kiambu, kũya Thika na Githurai. Na ĩndĩ atongoi aa matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, kana mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM nĩmatangaasa kana nĩmeũkwatana na atongoi ma United Opposition nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩmamwĩnũkya President Ruto. Kwĩtwĩtha twĩkũlany'a ĩ makwatana ndoto yoo ĩketha ĩanĩa, ngwatanĩo ĩsu yoo ĩkasyaa matunda na kwosa ũsumbĩ 2027. We wĩasya ata ĩũlũ wa maũndũ asu ma kĩũteti na maũndũ ma budget? Woni waku, ĩkũlyo no ũkentha ũitũma kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official. Tũma ũtũmani waku vo, nĩngwĩthĩwa ndiũsoma kana o ĩkũlyo. Namba ya simũ nĩ 0792792553, nayo namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, na vai ndĩvi kũũtũma ũtũmani waku kana ĩkũlyo ĩũlũ wa maũndũ asu na ũtavya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na nĩngwĩtha ndisoma. Nyie nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũlike vo ĩkũmbĩnĩ tũvose mĩsakwa, na ĩndĩ o tondũ ũkwona atongoi nĩmavikie kĩeleelonĩ kya kũneenany'a maũndũnĩ aa, na ĩndĩ mũtongoi ũla ũtanamba ũvika nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo, atinda na kĩkundi kĩu kya Linda Mwananchi kũya Thika, na ĩndĩ e vakuvĩ e nzĩanĩ nĩwũkĩte, nĩtwĩtha twĩkwatĩanĩa nake avika. Ĩndĩ atongoi angĩ, ala angĩ, o tondũ ũkwona, nĩmavikie, na ĩndĩ nenda ũmathokya, nĩkwatya mwatinda nesa, mwatũa nesa, ndiũmũthokya ĩkũmbĩnĩ ya siasa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. Yes, Mũinde, wĩtinda? Ĩĩ, nesa. Na nĩasya nĩ mũvea nũndũ wa kũnenga mwanya ũngĩ wa kũsyoka vaa ĩkũmbĩnĩ, na kwa ethukĩĩsya nĩ asanti nũndũ wa kũtune in na kũtwĩthukĩĩsya. Nĩasya ndambũkanĩ sya wĩ kyumwa kĩĩ kĩthele imbikie kũya Kakuswĩ. Nĩasya yĩ Mbooni. Yes. Mbooni, Lower Mbooni. Na ĩngomani ya mashambiki kũu, kyathĩnĩ tũnaendete kumaasya mũtumĩa twasomaa nake wĩtawa Titus Kĩoko. Anaĩ anathyũmũa na tũnamũthyũmũa sya katano. Nakomania mashambiki kũu, na nĩ vaati itoti nakomania mashambiki angĩ. Na mambĩa navika Mũtongoi nĩ mũkethye. Ngeosa ngethi. Na kwa ala metha mambona ya mbee nĩtawa Mumo wa Mũinde, kwitũ nĩ kũu Masakũ. Numĩte vaa vetawa Upper Kaeweveti, tũvakanĩte na Mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe. Na ĩndĩ ala angĩ mwĩthaa mũmbĩthukĩĩasya mũno nĩmwĩsĩ kũya Makũenĩ ya Mbondo, kũu nĩkw'o kwa sũsũ wakwa, tũtwaanie na Manzo kũu, ala ma Kibwezi kũya Kativani, kũu nĩ kwa Thoni, na ma Masalanĩ nĩ Siambo kũu. Mũsyĩ mũnene. Mũsyĩ nĩ mũnene. Kũu nĩ asante na karibu. Aya. Twĩmbany'e twose mĩsakwa. Thank you. Nĩasya topic na agenda ya ũmũnthĩ nĩ nene nũndũ, yes, nĩ nene budget mũno, nĩsomiwe. Nĩsomiwe ĩla ya silikalĩ ya ĩũlũ. Na nĩasya sya mũtiũko nasyo no iendee na kumya budget syoo nĩ asante. Thank you. Na ĩndĩ twĩ vaa na Mũinde nũndũ nĩ mũtaalamu wa maũndũ o ma kĩũkwati. Twĩtha twĩneenany'a mũno ĩũlũ wa maũndũ asu meũkũnĩa budget, ĩũlũ wa maũndũ meũkũnĩa debt kana mathiĩ ma nthĩ itũ ya Kenya, na deficit ĩla ĩvo nthĩnĩ wa budget. Maũndũ asu onthe twĩ vaa nĩkenda twĩthĩa twaneenany'a. Na ĩndĩ mheshimiwa, karibu mũno ĩkũmbĩnĩ, na ĩndĩ wĩ namo. Ĩĩ, nĩ asante Erastus. Kya mbee ngũtũngĩe mũvea nũndũ wa kũnthokya vaa ĩkũmbĩnĩ. Kya kelĩ ngethye mbaitũ mbaalĩle kw'onthe kũla mwĩ kĩwĩonĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Na ndiasya vaa ĩkũmbĩnĩ nĩtũkwataa opportunity ya ũneenany'a mũno ĩũlũ wa maũndũ ala mekũhusu mwananchi. Na mala maingĩ no tũkaa na solutions. Kwoou kĩndũ kĩmwe ngwĩw'a kĩimbendeesya nĩ kwĩthwa nĩwambĩĩie kwĩta professionals katika ĩkũmbĩ nĩ kenda kwĩse wĩthĩa moneenani ala tũũneenania vaa me na more meaning na nĩmekwĩkĩwa, you know, vinya nĩ professionalism. Yes. Otherwise, congratulations nũndũ wa ũndũ mwendee na kũimprove kĩtuo kĩĩ kya Mũtongoi TV. Karibu sana. Mheshimiwa Francis Maliti, ũla waĩ mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masaku, na ĩndĩ kwĩ aingĩ matesĩ kana Maliti aĩ minister wa kĩnandũ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Na ĩndĩ twĩneena ĩũlũ wa maũndũ meũkonya budget, nũkũelewa nesa nũndũ we mwene nĩwamĩsomaa nthĩnĩ wa silikalĩ wa kaunti ya Masaku. Kwoou ũmũnthĩ, o tondũ Maliti waweta nĩ kana twĩ vaa, tũiũkũna ũteti wĩ w'oka, o na kũtw'ĩka nĩ ateti, no tũneenea maũndũ ma ũteti, nĩ professionals nĩ nthĩnĩ wa laini ũsu, mũno mũno wa mbesa, ngewa ya finance. Kwoou twĩ vaa namo nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwatethania. Nake senator wa kaunti ya Makueni, o na kũtw'ĩka nĩ mũteti, nĩ wokili, na nũndũ wa kĩĩ kĩnaĩ kotinĩ kya Gachagua na maũndũ meũkonya budget, nũndũ ekalaa mbunge ya Senate, na anatwĩte mbunge nene kwa myaka 10, vala budget ĩno ĩsomeawa, na mo, ona Senate nĩyo no mbunge. Kwoou atongoi asu nĩmo twĩ namo nĩ kenda wĩsĩthĩa twaneenania, naku we mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, ũla ũtũsyaĩĩsye, ũla ũtwĩthukĩĩsye kwĩsĩla Mũtongoi FM, kwĩsĩla mĩtandaonĩ, wĩna woni wĩva, ĩkũlyo ĩũlũ wa maũndũ aa? Na ĩkũlyo ĩla ngwendaa kũkũlya we mwene nthĩ ũkonya budget, nĩenda kũkũlya we nũkwona kana wĩ mwĩanĩe nĩ budget ĩsu ĩsomiwe ya 2026, 2027? Na ĩkũlyo ĩngĩ ya kĩũteti nĩ, Linda Mwananchi makwatana na United Opposition, wĩona ndoto ya kũmwĩnũkya President William Ruto ĩkenda ĩyanĩa? Kwoou makũlyo asu elĩ manene nĩngwenda ũmasũngĩe, tũma ũtũmani waku, na o ĩngĩ ĩũlũ wa maũndũ ala angĩ onthe tũkĩtha twĩneenanĩsya nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwasonga o vamwe. Tũlike vo twambĩĩsye kũmbĩ, tũvose mĩsakwa o tondũ twĩkaa. Mheshimiwa Maliti, mbĩtĩkĩle nambĩĩe naku. Budget nĩsu nĩsomiwe, nĩwĩsĩ kĩla kĩ nthĩnĩ, ithyonthe tũnaatĩĩe budget ya, nĩkwate nĩyo yĩ ĩũlũ vyũ, 4.82 trillion. Trillion, yeah. Vaa nthĩ itũ ya Kenya, vai budget ĩngĩ yetha yĩna, ĩvikĩte vau. Vaa nĩ kũu, no twasye kana no historia. Budget ya historia. Twatũmĩte ũu. Ĩndĩ budget ĩsu yĩna makũlyo maingĩ. Andũ nĩmeũkũlya, yo budget ĩno nĩ ya kũnenga mwene nthĩ wĩkwatyo ĩ, kana nĩ ya kũvetanga wĩkwatyo kũla kwĩ mwene nthĩ? Nũndũ wethukĩĩsya amwe ma ene nthĩ na atongoi makinyangĩe nthĩ vyũ budget ĩsu. Wasya atongoi ma ũlei nĩmanumisye budget yoo. Masya ĩĩ nĩyo budget ya mwene nthĩ ya 4.3 trillion. Nayo silikalĩ, o tondũ kĩkatiba kĩtĩkĩlĩthĩtye nĩ kana Minister wa Finance nũlũka akasoma budget, nũneekie ũu. So budget ĩno ĩnasomiwe nĩ budget ya kũia, kũnenga mwene nthĩ wĩkwatyo, kana nĩ budget ya kũvinyĩĩa mwene nthĩ? Eka nasye budget ĩsu ĩnasomiwe nĩ Bandi, ĩla nĩnamĩsyaisye nesa, nĩnoonie ĩyo budget ya kawaida, ĩte budget ya kũvinyĩĩa mwene nthĩ. And here I'm being very honest about that budget. Nũndũ serikali, ĩla twĩtaa serikali, no lazima ĩkaraniwa na budget. Sure. Na ene nthĩ methwaa na matakwa ala ma expressĩte makasya tienda kĩĩ na kĩĩ. Kwa mfano, twĩthwaa tĩsĩ kana the education sector. Nĩ lazima twĩthwe na alimũ, lazima syana syĩ sukulu, ĩ lazima kwĩthwe capitation. Security ĩ lazima yĩkw'e yĩkw'o. Na ĩ lazima serikali invest mbesa katika security. Ngalĩkonĩ ya agriculture, nĩ lazima tũ support agriculture. Ngalĩkonĩ ya maũndũ ta manufacturing, nĩ lazima tũ support. Kwoou, ĩla nĩnamĩsyaisye, ndinaona yĩna departure nene. Kwĩ nũndũ budgets vaa silye, except ĩ budget yo nĩnongelekile. Na nĩtũkũ expect o kĩla mwaka budget yĩka ata? Yongeleke. Yongeleke nũndũ wa population na matakwa ala twĩ namo. Ona ũndũ maũndũ maendee. Kĩla nĩnasyaisye nĩnĩnonie mamĩdesignĩte ta an election budget. Election budget nĩkĩ? Nũndũ nĩnĩnonie ila twĩtaa social sectors nesyo inakwatie mbesa ila mbingĩ. Kwa mfano, education ĩnonie yakwata karibu bilioni 700. Yes. Ĩĩ, nũndũ ina six something. Ĩĩ, nakwatie nene. Nĩasya vu meenda improve capitation katika secondary schools, nĩkenda wĩthĩe syana nĩsyakwata mbesa. Ĩsu ĩ social sector. Ĩla ĩngĩ nonie yakwata mbesa nĩ health, nĩnakwatie mbesa nĩasya nĩmekwenda kũsisya ala andũ twĩtaa, of course, kũpromote, kũachieve ĩno twĩtaa universal health coverage. Coverage, yes. Ve andũ metawa, tene tametaa volunteers, yu ndyĩsĩ mametaa ata. Community health workers. Community health workers. Nĩasya budget ĩsu nĩyaĩle ũkava andũ asu. So, ĩla ĩngĩ sector social ĩnonie yakwata mbesa nĩ ĩno ya housing. Of course, project ĩno ya president ĩendee ya housing nĩkenda wĩthĩe nĩmamina. Roads nĩ productive sector. Na we nũnonie yanewa mbesa. Lakini, nasisya kĩnthĩnĩ from my experience. Yes. Nĩkenda yu wĩsa kwĩthĩa nĩnoonania tofauti ya ũndũ taĩle ĩthwa tĩkũne budget. Ĩĩ, nũndũ wamĩta election budget. Ĩĩ. Nĩkwenda ũthambalale nesa vu ũtũelesye nĩkĩ ũmĩta budget ya ũsakũa. Nthĩ ila siendeeaa nesa nĩsyakĩakĩasya kana productive sectors nĩsyakwata mbesa. Ona mbwa inakwata mbesa mbingĩ mbee wa the social sector, ta education na security. Ũkethĩa in terms of percentages, nĩ improved. For example, nĩasya education nĩtũnakwatie around 19%. 784 billion. Ĩĩ. 19% of the total budget. While manufacturing sector ĩnakwatie 0.5% of the total budget. Kũu nĩ kũkwĩa ata? Kũu nĩ kũkwĩa ĩimanĩ ĩla talikile ya uchumi tĩyuma mĩtũkĩ. Nũndũ embĩwa tĩikwĩkĩa mbesa mbingĩ katika productive sector. Mbesa ila mbingĩ pyũ silika katika social sector. Yĩmaanisya kana yĩima yĩĩ yatalikile ya kwĩsa kwĩthĩa growth yitũ yĩ ĩtheo pyũ, na tĩikesa kwĩthĩwa tĩinengana, for example, employment kwa graduates sitũ, youth sitũ, tĩiuma vau mĩtũkĩ, embĩwa tĩyambĩĩa kwĩkĩa mbesa ila mbingangĩ katika productive sectors. Yeah. Okay. Nĩneena ũu nũndũ nĩnaendie ĩvindanĩ ĩmwe ndithũkũma Vision 2030. Tathi kũstudy these newly developed countries na tasisya their budgets. Tethĩa methwaa me keen mũno maũndũ ma trade, maũndũ ma manufacturing. Nĩ kenda mwamina kwĩ kũu, mũkwate wealth ya kũtax kuma kwa andũ. Wĩsa ĩthĩa andũ mena mali, na ĩndĩ ĩno mwĩambĩĩa ũmatax. Mwamatax, mwĩkwata more money sya ũdevelop infrastructure na sya kwĩkĩa katika education. Lakini yu vaa kwitũ, vaa kwitũ yu Kenya, mbesa ila mbingĩ twĩkĩaa katika education. Education ti nthũku. Education, nũndũ kĩla mũndũ waĩle ĩthwa educated. But we should find a way of balancing, nĩ kenda kwĩsa ĩthĩa ve mbesa imwe siũlika kiasi kĩanĩu nesa katika productive sector, nĩ kenda tume yĩimanĩ yĩĩ ya syana sitũ ikwataa employment, nũndũ sectors ila syaĩle ĩthwa iandĩka andũ, iikũandĩka, manufacturing ndĩkwĩka nesa, agriculture ndĩkĩte nesa, ICT ndĩkĩte nesa, all those sectors. Yu kwoou budget ĩsu, moving into the future, nĩ yaĩle ũreverse ũkesa ĩthĩa sectors isu siũkwata mbesa mbingĩ. Otherwise, takita ũlikyo mbesa katika education, then there is a problem. Kĩla kĩngĩ, no mpaka nĩ comment on education again. No lazima as Kenyans twambĩĩe kwĩsilya ĩ, education ĩendeea na kũya budget ĩla nene ata? And for how long? Nĩ vatonya ĩthwa ve inefficiencies katika education sector ũkethĩa nĩkyo kĩtumi twenda more money. For example, nĩĩthĩwa alimũ ala already tũandĩkĩte matonya ũsomethya o syana ila syĩ sukulu. Nĩkĩ? Nĩwetũ nĩkĩ? Tweke kũandĩka angĩ. Ĩĩ, tweke kũandĩka angĩ, na ngũtavya kĩtumi. Naendie, I think it was nthĩ ya China. Neethĩa mwalimũ ũmwe nũsomethasya sukulu itatũ. You know, vaa Kenya, wĩthĩa, for example, sukulu wa primary, the distance kuma sukulu ũmwe kũi ũla ũngĩ kũndũ kũmwe nĩ 1 kilometer or less. Kwanza in the urban centers, nĩ wall to wall. Lakini wĩsa ĩthĩa sukulu ũũ wĩ vaa vakuvĩ nũenda mwalimũ wa hesabu, na ũngĩ nũenda mwalimũ wa hesabu aandĩkwe. Why should we employ another mathematics teacher ĩla tũtonya ũtũmĩa mwalimũ ũmwe kũsomethya the two schools? Kwoou nĩ lasima asomi ma Kenya methwe me very honest na tũi model tĩmanye nĩ kyaũ tũtonya kwĩka mbee, wĩse kwĩthĩa alimũ ala mevo nĩtwamatũmĩa maximumly. O na ii sukulu tũeke kwaka new, why do we construct schools all over? Wĩthĩa sukulu ĩmwe nĩ na ĩla ĩngĩ nĩ va. Instead of, wĩsĩ, kĩndũ kĩu kau kĩvaa kĩdrivĩtwe nĩ MPs manzoe vaa nũkũtũtavya nũndũ aĩ o member of parliament. They want to build here, build here, build a school here, nũndũ wa CDF. While you can maintain one school with a high population, lakini with better facilities. The same applies to universities. We don't have to develop universities all over. Kĩla vandũ. Kĩla vandũ. Asante. Kwoou yu ndinena ũu nyendaa kwa mfano, the education sector nĩ kũneed ũsiw'a, nĩkenda ũsethĩa ndũ blow the budget every year, ũkethĩa yo ĩkuĩte, ĩkakua mbesa sya manufacturing na manufacturing na infrastructure. Yeah. Asante sana. Ĩndĩ Senator Dan Gitonga Manzo nĩwavika, nĩnamũmanyĩte kana yo nzĩanĩ, nĩnamanyĩthya asyaĩĩsya kana na ethukĩĩsya maitũ kana wĩ kĩkundinĩ kya Linda Mwananchi. No tũneena isu, ĩndĩ karibu wethĩa twambĩĩa ĩũlũ wa maũndũ meũkonĩa budget. Manzo twakwona nthĩnĩ. Nĩtũũsukuma. Wethĩa twambĩĩa ĩũlũ wa maũndũ ma budget, Senator. Na wĩthĩĩtwe mbunge. Waĩ mũmbunge myaka 10 yu wĩ senator. Nĩkwatĩ mwakanĩ wa kana. Ũkũnĩte myaka 3 wĩ mbungenĩ ya Senate. Nĩwĩsĩ maũndũ ma budget, nũwonete budget. Budget nĩyo nĩnasomiwe na kwĩtha na kĩnene. Na yu, kya ũseng'ya, twoona atongoi ma mũlengo wa United Opposition maisoma budget. Mayasya kana ĩsu nĩyo budget yoo. Kĩndũ kĩla kĩnavũthĩiw'e mũno nĩ atongoi ma silikalĩ evo Mbadi. Na wesa ĩthĩa ene nthĩ nĩmo nĩmeũkũlya, ĩ budget ĩĩ nĩyasomwa ĩ? Ĩsu masoma mbesa syuma va sya budget ĩsu yoo masoma? Twĩneenea ĩũlũ wa budget ĩsomiwe nĩ Mbadi ya 2026, 2027 ya 4.82 trillion. Kwĩanana naku nĩ budget ya mwene nthĩ kana nĩ budget ya kũmũvinyĩĩa? Nĩ ya kũmũuna kana nĩ ya kũmũvinyĩĩa? Mbee budget ĩsu yĩna deficit, kana ũkethĩa ve vandũ, yani, ũnyivu. Yĩna ũnyivu. Na yĩna ũnyivu no mpaka 1.1 trillion. Ĩĩ, no mpaka yu mbesa isu wĩthĩe nĩ sya kũkova. Na wasisya ũndũ tũkovete, tũkovete, tũkavĩtũka tayari. Na thĩna ũla mũnene wa budget ya Kenya na mbesa sya Kenya nĩ kana ona andũ maumĩthw'a koti, ona twakova mbesa mbingĩ ikĩtaa kwa kwĩsĩla corruption, ingĩ ikaa kwĩsĩla ũng'ei na mĩtalatala ĩno ya, twasye yĩla myako ĩendee, myako ya malelũ na syĩndũ sya mũthemba ũsu, ũkethĩa lelũ nĩwaakwa naĩ. Tondũ ũkasisya lelũ umĩte vaa Konza kũka Katũmanĩ. Ũnaakiwa oyu nĩ ma Maima Mathai saa ii. Wasisya lelũ ũla ũendete Nungunĩ kuma Salama, nĩ mũkũũ mũno, nĩ wa myaka ya tene, ona ũmũnthĩ no mũseo. Yu kwondũ ũu kwĩna silikalĩ ĩna ũng'ei kwĩsĩla kũndũ kwingĩ. Na yu andũ ma ndunia nĩmavikĩte vandũ ũkethĩa mateũmaamini. Na vati mũndũ nũenda ũtũnenge mbesa, ona kũtũũa kũu Ruto nũtũũa, etũũa mana. Nũndũ ethwa nũũtũma goons ikakũne na iũyĩa andũ ma human rights, ethwa nũkũatha syana, ethwa nũkũaa andũ na ndwĩna, you know, ndũnenga ndaĩa human rights, maisha ma mũndũ, nũndũ nĩmo me masũvĩawa vyũ. Ona ũkathi mũingo, asũngũ asu ona ũkai ũmbano makĩtwa kũsyaĩĩsya ũu. Na ineena ila ũneena no ũsyaĩĩsye na matieka ũtĩnũka. Yu kwoou, tũtĩsĩ tũkaumya mbesa ii syĩ na ũnyivu va? Yu ndunia yonthe ĩte kũamini silikalĩ ya Kenya. Na nĩwĩsĩ kana mũsumbĩ ũla ũnaĩ ĩũlũ vyũ katika corruption nĩ wa Syria. Aatĩĩwe nĩ Ruto. Na nũndũ yu mũsumbĩ wa Syria nũnenũkiw'e nĩ andũ ma Syria. Yu Ruto nĩwe ũtiĩte atongoesye ĩũlũ wa nthĩ ta mũsumbĩ ũla ũtongoesye corruption ĩla nene. Yu kwondũ wa ũu corruption nĩtũvinyĩĩe mũno, na budget ii yonthe ĩseũvĩw'e aũme mekĩe mbesa mũvuko moye nthĩ ya Kenya. Kũti ya kũtethya maende, mwene nthĩ. Ndĩsa ũtethya mũndũ. Na nĩtonya kũnenga o ngelekany'o nini. Yu mbesa ii syonthe sya housing. Yu mbesa isu, nusu yasyo ũkatwaa kwa kĩsomo. Ũsomethya syana syonthe kuma form 1, so, kuma class 1 nginya form 4 mana. Lakini yuyu, kĩsomo nĩkĩnengawe budget, na imbesa itisaa ũvika masukulu, capitation ĩlea ũvika, mwaka ũithela, financial year ithela, ĩngĩ tũka, na ũtĩthĩa, ona ĩla naĩ mũmbunge, ve mbesa ila twausũasya kwa budget ya national government, ũka apply makwakĩe kĩlasi vandũ kana ilĩ. Mbee kĩlasi kyoo, twĩaka kĩlasi kĩmwe kya CDF na milioni 1. I mbesa ũnengete asyai, makeyakĩa, makamina, na makaĩva mavundi, na makaũngamĩa nesa. Kĩlasi kya silikalĩ kyaakawa na milioni 2 na kĩndũ. Wesa ũkwata mbesa ila syumĩte kwa ministry syũke kũka kwaka kĩlasi. Kũu yasyo na mbesa imbingĩ ivathĩĩwe kĩsomo nthĩnĩ wa budget. Mbesa isu syĩvika kũtethya maũndũ ma kĩsomo. Siithengea kĩsomo. Na yu vandũ va ũtinda wakĩĩte andũ nyũmba, syĩkũka syae mũndũ wa kwĩkala. Syĩtwa affordable housing matukũ aa. Syũke syae mũndũ wĩkalaa na kũmaintain nyũmba, yĩ mbake ĩkyuĩwa nĩ mbua kwĩte mũndũ. Nĩ ngalama nene mũno. Yu keka kĩla kana kambĩte ũtwawa sukulu. Nũndũ nĩnĩsĩ asyai aingĩ yu saa ii, ona syana sya primary ite sukulu. Ona ku Thĩka nĩtwakomana na mama ũmwe wooka. Atata kũthengeea vaa ve atongoi, wethĩa ndathengeea. Esa kwonany'a kathangũ kaeleetye thĩna syake, ewa nĩ Babu Owino oka. Aya sukulu thĩna nĩ mwaũ, syana ite sukulu, anengwa 30,000, ewa ũneamũka ũtwaa syana sukulu. Yu kĩla mũndũ kothi ũnengwa mbesa na atongoi. Asyai ala meũthĩna, na syana syĩ mũsyĩ, kũte aingĩ. Kwoou kĩsomo kĩkatuwa kya mana kuma form 1 nginya university. Tondũ kwĩthĩwa kũilye katika nthĩ ila syĩkwenda kwambata. Yu wĩthĩa andũ aingĩ nĩmasomaa, na we, enda ũtongoi nĩ mũseo, maikwata mawĩa, okay, na maithũkũmaa, na matiũa nyũmba ĩsu. Na matindwa na matiwa mĩũnda, na matake kwoo, na matindwa na mũyo. Lakini yu wala ũnenga andũ kĩsomo, nĩndĩ wamatũsya thĩnanĩ. Wananga nthĩ yu tondũ koti wĩ ĩũlũ mũno. Ũyĩthĩa sitima wa Kenya wĩ ĩũlũ mũno. Mauta ma Kenya ve ĩũlũ mũno. Kwoou kambuni, vai mũndũ wete kambuni yake vaa Kenya ĩkaandĩka andũ maitũ. Yu mũndũ ũsu aithamĩĩa Rwanda, aithi Tanzania, aithi Uganda, aithi kwĩkĩa viasala syake ku. Ailea kwĩkĩa vaa kwitũ, na vaa kwitũ vai, titiwa ila ing'ei syũyĩte yu, sikwete kũandĩka andũ anini, na makwete kũa mĩũnda ya andũ, na kenda mo methusye, lakini mwene nthĩ wa kawaida ate thĩna. Yu thĩna mũnene wa budget ĩla ĩseũviw'e nĩw'o ũsu. Nĩ ũthũkũma mwene nthĩ, nĩ ya Ruto mwene na andũ make, moke maya mavũne, nũndũ mo mailindĩia kũlea kwĩnũka. Nĩenda ũminie na kaa, nĩ kana tũthi vala ve Mũinde. Ĩũlũ wa mbesa ila ivathĩĩwe silikalĩ sya kaunti, bilioni 428. Mbesa isu imbeanĩ kwa silikalĩ sya kaunti? Waanĩsya mbesa isu syĩ nthĩ, nũndũ proposal ĩla tũneekĩte na ĩla ĩthengeanĩe na mĩao, tũneekĩte bilioni 454. Na syooka syatilwa, syooka bilioni 410. Kwoou twathi ĩla yĩtawa mediation, syongelangwa, syavika o vandũ. Kwondũ ũu nĩ mbesa nini, lakini ũu wĩ o vo, nao absorption ya mbesa. Yu mbesa twasyoka twasukuma syavika kaunti, iiselewa kũthũkũma. Mĩsaala ĩĩ kwa ĩvinda ĩla yaanĩe, ndisĩ, nũndũ DG, Deputy Governor e vaa, nĩũtũtavya nĩkĩ. Yu wĩthĩa mwa financial year ĩkoka ũvingwa ĩngĩ, ila mbesa itaatũmĩka. Na nĩwĩsĩ yu mbesa ila syĩkwĩntha sitendũmĩku yu, kũivingwa mwĩso wa mwai ũũ, syĩkĩta ũtũngwa ĩngĩ treasury. Kwoou mbesa nĩsyaĩlĩte ila syavika, ikethĩa, okay, kwĩna pending bills, kwĩna malelũ, kwĩna kĩw'ũ, kwĩna syĩndũ mbingĩ mũno syaĩlĩte ntha kĩkwa. Na thĩna ũla ũngĩ mũnene nĩ mbesa ila ikolanĩtw'e nĩ county, kwĩsa kũsia county. Kwoou nĩtwetie mũswada mbunge wa kwasya nũndũ IFMIS nĩneekĩiwe katika county. Naitũ ta maseneta twĩnthe na access katika IFMIS. Wĩthĩa nĩtwene nĩ kyaũ kĩkwete kũĩvwa pa nĩ county na nĩ wĩa mwaũ mũthũkũme. Okay. Lakini ndonya kũkũlya county syonthe sya Ũkamba na county syonthe sya Kenya. Tafadhali mangavana, nũndũ mbesa ninavikie. Nĩnĩsĩ ninaseleawa. Ruto nũnokaa akatangaza mbesa nivikie. No ngavana isyeteela myei ĩna. Nĩw'o amina ũsyeteela myei ĩna. Pemini, yu ndwaatĩĩa process ya serikali ya kwĩka procurement. Pemini yu watialya myei mĩnini ya ũthũkũma. Na ũkaenda wĩna thĩna. Kwoou nĩvaĩlĩte enda na wĩkasanu mwingĩ. Mbesa itivika ũu, vaikamba kwĩkĩwa maũndũnĩ ala yu imĩtũkĩ, ta kũtema malelũ. Alright. Ũkethĩa yĩngĩ ikoka ikekĩwa kĩw'ũnĩ, yĩngĩ ũitinĩ. Masivitalĩ maitũ nĩ mathũku mũno. Tũnatembeie o masivitalĩ kauta. Na twatĩanĩe na kamitii ya health. Na twaseũvya report. Na masivitalĩ amwe wamasisya, andũ atatũ kĩtandanĩ kĩmwe. Sivitalĩ ũtethĩa yĩ na kĩko vyũ. Senator, nĩ yavo. Kwoou, tienda budget ĩthũkũme ũndũ vaĩlĩte. Asante. Asante. Mwinde, twĩneenea kana budget nĩ ya mwene nthĩ kana ti ya mwene nthĩ. Nĩenda vaa ũtũtetheesye vaa ĩũlũ wa vaa kwa deficit ĩno ya 1.1 trillion. Na nĩ kenda mwene nthĩ amanye ũnyivu wa budget. Na ngewa ya ngova nũndũ twĩvikĩa matukũ 31 mwei wa katatũ mwaka ũũ, nĩ kana ngova yitũ ta Kenya, mathiĩ nĩ 12.82 trillion. Isu nĩ trillion 12.82, na ĩla yongelekete kuma trillion 11.8, June 2025. Nĩkwatya vu tũendete nesa, nenda nĩ kenda mũsyaĩĩsya aelewe. Nayo domestic, ti ila ikovawa yu pa Kenya. Nĩ oyu tũũneena nĩ trillion 7.05 trillion. Nayo ii sya nza nĩ 5.77 trillion. Mũinde nenda ũtũtavye mũisyo ũla wĩvo ĩũlũ wa maũndũ meũkonya ngova, twĩsya budget ĩno twĩ nayo na mathiĩ ala twĩ namo. Kenda ĩsĩthya mwene nthĩ nĩwatethya. Nĩ asanti. Na eka nambie na kwasya katika uchumi w'onthe, budget ya silikalĩ nĩyo ĩvangaa economy, kana uchumi ũndũ ũkwĩthwa ũilyĩ mwaka mũima ũla wĩ mbee. Na mwaka witũ wa kĩmbesa silikalĩ wambĩaa mwei wa mũonza ĩtukũ 1, ũkathela matukũ 30 mwei wa thanthatũ mwaka ũla ũatĩĩe. Budget ĩla ĩsomiwe, ĩsomiwe nĩyo ya mwiso nĩasya ya Mheshimiwa Ruto e mũsumbĩ. Budget ĩla ĩngĩ tũketha tũkũnie kula ĩyambĩĩsya yũkĩte kũvika. Ĩngĩ yera mwei wa thanthatũ. Na enũka. Budget ĩla ĩngĩ tũkasoma, ĩla ĩkaimplementiwa, ĩketha yĩ ya silikalĩ ũla ũngĩ. Kũthũkũmĩthw'a. Ĩĩ, nĩ ya silikalĩ ũla ũngĩ. Ĩĩ, all right. Kwa hiyo nĩyo budget yake ya mwiso ya ũthũkũma. Ya ũthũkũma. Ya ũthũkũma. Kaĩ Mũinde nũmanyie. Yaani kwa tamu ũno wa ũmwe wa mbee. Ĩĩ, wa mbee. All right. Kwoou budget ĩla ĩngĩ ĩkũseũvw'a yu, ĩla ĩkwambĩĩsya ũseũvw'a. Okay. Enda aketha no ũka implement ka aketha kana silikalĩ ĩngĩ. Kana silikalĩ ĩngĩ. All right. Ũũ ũw'o mwaka wake wa mwiso, kĩ budget, kwa tamu ĩla wĩ nayo yu. Na nĩasya nĩtwonie budget ĩsu yongeleka, na nĩasya wasisya kuma mwaka ũla ũnathelile na mwaka ũũ, nĩyongelekile na trillion karibu 300. Na ila billion karibu 300. Na katika projections sya ũkwati, ũkwati ũla silikalĩ kwĩthĩa imantha nĩ kenda ĩvikie kũĩkĩĩthya kana budget ĩsu nĩyeekwa. Nĩmeongelile ũkwati ũsu ũla, ĩla ĩkwĩtwa projection ya ũkwati ũsu, na bilioni 209.7. Kwoou wasisya budget ya mwaka ũla ũvĩtie na mwaka ũũ, nĩasya ũkwati ũtalalĩiwe to kwongeleka na bilioni 209. Na kĩla kĩũtuma tũweta namba isu nĩ kenda tũmanye nasyo ii ivangiwe kũtũmĩka syuma va. Nũndũ no nginya twambe ũmanya ii twavanga ũtũmĩa syuma va. Kwoou, na tũisyoka tũsisye uchumi ũndũ ũilyĩ. Twĩkũlya kana budget ĩla twĩĩkĩte ya mwaka ũũ ũendee na kũthela, nũndũ wĩthela mwai ũũ ũithela. Yes. Mbesa ila twatangĩĩe kũkolany'a ĩtũkolanilye. Nĩasya twĩvika mwai wa kenda wa mwaka wa financial year, ũla nĩ matukũ 31 ma mwaka ũũ, KRA yĩ ĩtina na target syayo. O na kau target ila syeekĩtwe nĩsyarevisiwe, syatũngiwe na ĩtina vanini, katika ĩla twĩtaa supplementary budget. Kwoou ĩkũlyo nĩ kana ethĩwa tũinavikĩĩsya kĩwango kĩla twatargetĩte kana kĩla kyatarajĩtwe mwaka ũũ ũendee na kũthela, naw'o mwaka ũũ ũkĩte ikauma i mbesa va? Tũisyoka tũsisye, ũyũ nĩ mwaka wa kĩsiasa. Na nĩtwĩsĩ Kenya, ĩla ĩvinda ya siasa yavika, maũndũ ma biashara na maũndũ ma ala twĩtaa economic activity nĩmaendaa na ĩtina na investments. Nũndũ siasa sitũ ti ila twasyaa nĩ syĩna predictability nzeo, nikothete kwĩthĩwa na mĩsukosuko, saa ingĩ tũkwataa violence. Kwoou andũ ala maetaa mbesa kũũ Kenya ta kuma nthĩ sya nza, mwaka wa ũkũna kula nĩmembaa kũũngama. Na ona andũ ala ma Kenya, ala mekwenda kwambĩĩsya mabiashara na industry, nĩmembaa kwemba kweteela mone ũndũ siasa syĩkũenda. Kwoou nĩtũũtarajia kana target sya mwaka ũũ tũikwata. Na wasisya budget ya Kenya kuma mwaka wa 1975, kĩla mwaka wa siasa, uchumi wendaa ĩtina. Ĩ, nũndũ Mwende nditote, lakini measya yu, ila siũkolanw'a, kũkolany'a yu nĩ 3.6 trillion. Nĩtũkũ achieve that target? Tũikwata target, yu nĩasya mwaka ũyũ tũinakwata target. Target ĩla yekĩtwe ya mwaka ũũ, ĩla menekĩte supplementary estimate. Mwaka ũla ũngĩ mekĩte 3.6, o isu, ũyo nĩo mekĩte. Lakini moka masisya ũndũ uchumi ũendee masya ii kwandĩkana matũnge ĩtina. Kũu ĩla yĩtawa supplementary one, ĩla ĩnatũmĩawa yu kwĩka budget ĩno. Target ĩla yĩkĩtwe nĩ trilioni 3.4. Kwoou ĩĩ nĩw'o ngwasya mongelile mbilioni 209 katika projections ĩno. Projections, aha. Kwoou nĩ twĩasya ketha mwaka ũũ mayakwata. Nũndũ mwaka ũsu ngiw'o matarajĩte kũkwata mbesa isu mayakwata. Matũnga projection ĩtina. Yu mwĩsyoka mwongele nĩkĩ? Nĩw'o wĩw'a twĩasya, no nginya ũkasisya twĩ mwaka wĩva. Mwaka wa siasa, uchumi wa Kenya nũendaa nthĩ. Kuma mwaka wa 1975. Kwoou ĩla ũika data ĩsu nũkwona, ũla mwaka wĩthaa na kula w'onthe vyũ. Uchumi wa Kenya nũendaa nthĩ. Aya, yu mbesa ii ĩtarajiwa kũkwatwa. Treasury nĩmekĩte projection ya kana uchumi witũ 105 kwa yĩana. Lakini wasisya mbunge, committee ya mbunge ĩla ĩnekalaa nthĩ ĩkathiũma budget, nĩmethaa na ĩla yĩtawa budget office, kana ĩla technical committee, kana secretariat, ĩla support ya anasiasa maineenany'a budget. Committee ĩsu kana technical team ĩsu yaisye uchumi witũ ndwĩana ĩla, nela 5 kwa yĩana ĩnenganĩtwe nĩ Treasury. Mo ma project ĩĩ kana uchumi witũ wĩana na 4.4. Nayo IMF, ĩno ĩtawa International Monetary Fund, namo mekaa projection yoo nza wa ĩla ya silikalĩ. Okay. Namo ma project ĩĩ uchumi witũ wĩana na 4.5. Yes. Kwoou nũkwona yu, ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ assumption, ĩla Treasury ĩtũmĩie kwĩka budget, nĩ kũtiana na ataalamu ala angĩ. Kwoou ĩsu nĩ kwonany'a kana vai budget ĩno ndĩna, pengine ndĩnathiũma nesa ũndũ ũtonya kwĩthwa ĩilye. Na wasisya katika report sya ĩno ĩtawa Budget Appropriation Committee, nĩmatalatalĩte syĩndũ isu. Nĩmaĩtye ve syĩndũ mbingĩ itonya kũ affect ũkwati ũũ meekĩa budget. Ona kau nĩma approve, nĩmaĩtye ve syĩndũ mbingĩ itonya kũthũrũ kũkwata uchumi ũsu. Lakini kwa mwene nthĩ no nginya yu twĩkũlye naku kwaku ve kyaũ, nĩ kyaũ kĩla kĩ vau budgetinĩ. Ve syĩndũ o kadhaa, nĩsĩ budget ĩthaa yĩ nene. Na tũtonya kũmĩtalatala vaa yonthe ĩkathela. Lakini ve syĩndũ o kadhaa twaĩlĩte kũsisya ũndũ syĩkie. Kĩndũ kya mbee, na nĩ, kĩĩ nĩtũũneena na ene nthĩ, mbesa sya silikalĩ ila syamina kũvangwa, ve project mbingĩ sya silikalĩ syĩkawa ĩvinda ya siasa. Na ikyo wew'a DG vaa asya, ĩno nĩ budget ya kĩsiasa nũndũ wa social sector. Wasisya mbesa ila sinengawa asee, ila twĩtaa social protection, nĩsyongelekile. Na ketha wĩna mũndũ wĩna myaka 70 na ndena pension, ndũkambĩsye kwina one term ũlee kũi kũmwandĩkĩthya, nũndũ nĩũka kũandĩkwa. Kwoou ketha mwĩna mũsee nyũmba, na nĩmwĩsĩ na myaka 70 kũthi na mbee, na ndena pension, ndũkasye kwenyu kwĩ mbesa, mbesa isu inengawa mũndũ w'onthe ũla na myaka 70 na ndena pension. Kwoou ndũkambĩsye kwina one term, ũlwe nĩ kũmwandĩkĩthya. Nũndũ andũ asu onthe maandĩkĩthaw'a ĩvinda ya siasa, na mbesa isu imeonewa. Wasisya kuma ĩla cash transfer sya asee syambĩĩsye kwambĩĩa, syambĩĩsye na kĩsiasa. Na syonthe registration yonthe yũkaa kuma mwaka wa siasa. Kwoou nĩnĩsĩ already nũndũ nĩ katika, nĩnĩthaa nĩ katika sector ĩsu. Nĩnĩsĩ mambĩĩsye ũ clean up, kũ mop up records, na nĩmekwandĩkĩthya andũ ala eũ. Kwoou ndũkaine one term, ũlwe nĩ kũi kwandĩkĩthya mũsyai waku. Lakini vai makosa, vai makosa kwina one term. Ina one term, lakini ndũkaũlwe nĩ kũi kũmwandĩkĩthya, nũndũ ndũkasisya one term, nũndũ nĩmekũnewa mbesa. Okay. Kya kelĩ, na iwe wew'a DG aweta vaa, ĩno nĩ budget ya kĩsiasa. Ala metawa village elders, kana atumĩa ma ndũa, nĩmanengiwe mbilioni 3.9. Kwoou ndũkaine one term, ũlee kũi kwĩyandĩkĩthya, nũndũ mũkanenga, kwona ũyina one term. Ĩĩ, enda wĩyandĩkĩthye, nũndũ makanengawe 3,000 kĩla mwaka, kĩla mwai. Ĩsu nĩ allowance yoo ya wĩa woo. Kwoou isu mbesa sya silikalĩ, na ĩmwaĩlĩte kũia. Wĩ wa one term, wĩ wa two term. Kumalĩte ayasya kana nĩ budget ya kĩsiasa, nĩw'o? Ĩĩ, ve na nĩw'o ngwasya ve syĩndũ mbingĩ syĩkawa ĩvindanĩ ya siasa. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte ũsisya katika budget ĩsu nĩ ĩno kwĩtwa affordable housing, nĩnengiwe mbesa mbingĩ. Ona kau nĩ vena makũlyo maingĩ ma affordable housing, nĩtwona nĩyĩkĩiwe mbesa mbingĩ, Ila ĩngĩ nĩtwonie katika malelũ nĩsyĩkĩwe mbesa mbingĩ. Infrastructure. Kũu nĩtũkũ expect nĩkũkũnenganwe project mbingĩ sya malelũ kũu ĩvinda ya siasa. Nĩasya sector ila ingĩ inengiwe mbesa nesa nĩ education, nĩasya education nĩtwĩsĩ kĩla mũndũ nĩwĩsĩ nĩnengiwe mbesa mbingĩ. Sector ila ingĩ ikwatie mbesa mbingĩ na nĩasya ii nĩ syĩndũ twaĩlĩte twĩtha tũisisya ta ene nthĩ. Nĩ ĩno kwĩtwa security. Ĩĩ. Na ii sya security, nĩasya ala mwatiaa budget, na nĩasya vaa nĩ senator nũtonya kũleana nakwa vanini. Ala mwatiaa budget, mwaka wa 2017 mbesa sya campaign sya Jubilee syaĩ State House. Kũu budget ya State House nĩyongelilwe na mbilioni 25 o mwaka wa siasa wa 2027, wa 2017. Ĩla BBI yambĩĩe, ala maĩ vo na nĩasya ndĩsĩ kana senator aĩ katika timu ĩsu, mafandĩawa na budget yoo yĩ State House. Wasya State House mwaka wa 2021 na wa 2022. Kĩla mwaka nĩvongelilwe mbilioni 25, 25, ũlũ wa budget ĩla matũmĩaa. Ũu nũsya nũkwona budget, nũkwona mbesa sya siasa syĩvo. Katika budget ĩno yĩkiwe nĩtũsiasya kana nĩvetha vekiwe mbesa sya campaign. Nũndũ wasisya katika history ya Kenya, mũsumbĩ ũla wĩ kĩvĩlanĩ, ona kau mĩao ndĩtĩkĩlĩthĩtye, nũndũ maĩlĩte kũtũmĩa mbesa sya silikalĩ kwĩka campaign. Nĩmosaa makavithany'a budget yoo vandũ, nĩ kenda maka campaign na mbesa sya silikalĩ. Okay. Kwoou nĩtũũsiasya kana mena budget sya ũcampaign sya kĩsiasa. Na mbesa isu syĩ vandũ syĩkĩwe, ala mũsisya report isu nĩmũkwona katika security. Nĩmwona security nĩyo security ĩthĩwe na, yes. Na budget ya mbunge nĩvĩtĩthisye. So, maisye atĩ nĩmekũ expect kwĩthĩwa na items. Kwoou isu nĩ mbesa manenganie sya kĩsiasa, na isu ĩmwe makosa matũkaũtũla ambunge. Nũndũ ambunge menda maka endorse syĩndũ sya silikalĩ mate kũsisya mwene nthĩ. Nũndũ nĩmo nĩmesĩ nesa kana mbesa sya silikalĩ iyaĩte kũtũmĩwa kwĩka campaign. Maĩlĩte mantha mbesa sya campaign nza wa budget. Budget nĩ ũthũkũma mwananchi. Okay. Ĩno ya mwiso nĩla nĩw'o ngwete no senator waweta ya sya county. Yes. Ya sya county ila manaendie intermediation. County nĩnanengiwe mbilioni 428. Lakini isu tisyo mbesa ila inengiwe county syĩ syoka. Ve mbilioni ingĩ 75.7 ila syĩtawa conditional grants. Ikeũka kwa county. Kũu county na ila ingĩ maĩtye nĩmeũtarajia ve mbilioni 16 nesa katono ilĩ sya grants syũkuma nza. Kwoou county mwaka ũũ itengeiwe mbilioni 502. Isu nĩsyo mbesa ila syĩ kwa county. Wongela nĩ isu syĩtawa equitable share, conditional grant, na isu mekwasya nĩme expect donor funds. Na senator vaa nĩwakwata, ate ũkwata nesa. Mbilioni mbingĩ ila ikũi kwa county, kũi na accountability. Kwoou ũng'ei ũla wĩ ĩũlũ wa silikalĩ ya ĩũlũ, kwa silikalĩ sya mũtiũko wĩ ovo. Kwoou tũeke kũlaumu, ĩla tũũka katika corruption, tũeke kũlaumu silikalĩ ya ĩũlũ. Silikalĩ ya ĩũlũ yĩ na ũng'ei, silikalĩ sya mũtiũko nasyo syĩ na ũng'ei. Nĩtũnoonie vaa Ilovi, mũndũ ũmwe aithi akakwatwa na milioni 250. Ona kau, ala manosaa nĩmekwasya iineena au, lakini nĩtwĩsĩ. Nasya senator vaa no a confirm ta lawyer. Nĩtwĩsĩ mbesa ila syakwatwa, andũ ala maendaa kũsyosya na masyaa mbesa iĩ makosa. Kwoou ila mosa na sya evidence. Membaa kumya ũsũrũ woo makasya mbesa ii makosa. Money handling charges. Naitwa hata exhibit. Ndio exhibit. Na exhibit. Money handling charges. Na exhibit ĩthaa. Kesa ũmantho eka. All right. Kwoou ona tuyasya kwĩna IEBC, kwĩna EACC nĩmekaa investigation. Nĩtwĩsĩ saa ingĩ maendaa makakolany'a mbesa mbingĩ. Lakini maisa ũtavya mwene nthĩ mbesa syĩ ũtheo wa ila ila methĩie. Ĩĩ. Ĩ, nũndũ mesya mbesa ii makosa. All right. Haya. Asante. Na ĩndĩ atongoi. Nũndũ nĩnaweta senator ũtavikĩte kana twĩ na maũndũ maingĩ meoneenanĩsya. Kĩu nĩ kya mbee. Na yu nĩenda tũneenesye kĩndũ kĩngĩ kya vata mũno. Kavinda kaa twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene. Senator ũnaĩ vo, ũnaĩ wakili wa Gachagua, na wĩ wakili wa Gachagua. Nĩvo tũkĩte itũkũlany'e makũlyo kauta ĩũlũ wa kĩu. Kũu nenda tũkwanengea tũkunĩkĩle ĩũlũ wa ũtw'ĩo ũsu ũla ũnaumiwe nĩ asili atatũ ma makoani ya kotinĩ wa ĩũlũ. Na ĩndĩ Gachagua alea kwĩanĩwa nĩ ũtw'ĩo ũsu vamwe na mawakili make, na matangaasa kana nĩmeũthatya, nĩmeũtũnga ĩkoani iko kotinĩ wa appeal, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩmethukĩw'a ngalĩkonĩ ĩsu. Na ĩndĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmaendee na kũteta mũno mayasya kana Gachagua nũnoneiwe. DG, former DG Maliti, twĩ vau kwa Mheshimiwa Gachagua, wĩona ũtw'ĩo ũsu ũnaumiw'e nĩ ũtw'ĩo ũsu nũkwĩtha wĩlũlũmĩĩlya ngwatanĩo, atongoi ngwatanĩonĩ ya ũlei, kana Yu ngwatanĩo ya ũlei ĩtonya ĩtha ĩna mĩsukosuko kumana na ũtw'ĩo ũsu. Ũtw'ĩo ũsu wĩmaanisha ata kwa ngwatanĩo ĩno ya United Opposition? Ũtw'ĩo ũsu, kĩndũ kya mbee, nenda kwasya nũnakũnie Gachagua mũno. Nũndũ Gachagua nũna expectia kũkwata justice kuma kotinĩ. Na kwĩa nũndũ ũnaeleaw'a nĩ mawakili make a Manso, a Muite. Na kwĩa nũndũ sheria ĩilyĩ, no, sheria is just logic, nĩ logic. Sheria yandĩkĩtwe na Kĩsũngũ, na wasoma nũeleawa, ũkamanya ũndũ ĩkwasya. Gachagua nũnanengiwe a bad deal, nũndũ ĩla koti ũna pronounce kana nĩ impeached, na at the same time masye process yaĩ flawed. Yu wamina kwasya ũu, na kĩndũ kĩla Gachagua nũwatĩĩe nĩ constitutional right yake, yu wasya ata? Kwoou nye nĩona ĩla Gachagua nũkũapila ikotinĩ ũsu ũngĩ, most likely verdict ĩsu nĩ kũovatanĩwa nĩ Court of Appeal, na athi Supreme Court, we expect that embĩw'a nĩtũkũendeea kũatĩĩa katiba ka Kenya kwĩa nũndũ kailyĩ. Ndiũka ngalĩkonĩ ya ngwatanĩo, yes. Opposition, of course, nĩmekwĩw'a o kĩla ĩvinda ma attempt kwĩka ũndũ ĩmeũkũnwa mũno nĩ serikali. Na kũkũnwa kũu nĩkũũtuma moka ĩmwe vamwe. Nĩmekũũtuma nĩasya nĩwonie ũndũ mathi maendie Western with a lot of pomp. Na mawĩlũmyo mwingĩ mũno. Na onthe nĩasya vai ũmwe, nĩasya mũndũ ũla ndanona ku nĩ Karua. Na Karua nĩ ta ngwĩw'a ta e Uganda. E Uganda, aisile ĩkoani ya Besigye. Aisile ĩkoani ya Besigye. Ayo no sio. Lakini nĩwoka. Ĩĩ, lakini embwe nũmasyaisye, nĩwonie nĩmaumaalile mena vinya mwingĩ. Na also, Gachagua, of course, nũndũ wa kwĩka, onaku ũkekwa ũu, nĩ kwasya nĩ kuma wĩ ta mũndũũme, ũkasya, "Wacha wanaume wapambane." Kwoou nĩnonie Gachagua auma na vinya mwingĩ, na kũu ndikũelewa nĩ kana ũtwi ũsu wĩkie kwongeleela vinya ngwatanĩo ya ũlei. Ĩĩ, nũmongeleile vinya mamanya mbiti ĩla ĩmaĩsaa no ĩmwe. Ĩĩ, na onthe makatw'ĩka na makatheka, makaelya kũleela o vanini, nĩmalĩka nĩ mbiti ĩsu. Ũtanamba kũendeea, ve andũ amwe mena, mekwasya kana keka Gachagua, ũtwi ũsu ũnaendie ũndũ ũngĩ. Gachagua measya, ũũ no ũla Gachagua waĩ deputy president. Nĩtũmwĩsĩ Gachagua, ũndũ wateteaa silikalĩ, ũndũ Gachagua wavũthasya atongoi ano yu wĩ namo. Measya kana keka Gachagua nũvĩtũkĩthw'e ũkesa ĩthĩa yu ti impeached. Nĩweetĩkĩlw'a. Gachagua ndatiĩe mũndũ ũngĩ. Ve amwe mekwasya. Ndikwenda kwasya kana ndatiĩa mũndũ ũngĩ, nũndũ siasa syĩ dynamics mbingĩ mũno. Siasa mwekala nthĩ, ve syĩndũ mbingĩ mũsyaasya. Mũisyaasya the fact that umĩte katika mbaĩ nene, kana nĩwe wĩ na mbesa mbingĩ. Ve syĩndũ mbingĩ. Nĩwĩsĩ, nĩtũkwenda stability katika nthĩ ya Kenya. Every politician, including Manzo, nũkwasya taĩle ũkwata mũsumbĩ nũete stability katika Kenya. Stability yetwe nĩ kyaũ? Stability yetwe nĩ mbaĩ imwe itaaĩsa ũkwata ũsumbĩ sikwata ũsumbĩ, I believe kana they are Kenyans. Na kwoou o vala Gachagua nake ũilyĩ, nĩwĩsĩ kana Ĩkũyũ makwatie ũsumbĩ na ĩthe ya Kenyatta, Uhuru. Ĩthe ya Uhuru wa Kenyatta. Masyoka makwata na Kibaki, na masyoka makwata na Uhuru. Mbaĩ ĩno ĩngĩ ya kũya nĩ ya Rift Valley nĩyakwatie na Moi. Nena 24 years, nenasyoka nakwata na Ruto. Kwoou dynamics isu, ĩla during negotiations, no mpaka ikailĩlwa katika table. Nũndũ at the end of the day, Erastus, tienda nthĩ stable. Stability ya nthĩ nĩ important than popularity ya an individual. Na yu twasisya katika opposition, wamasisya onthe mũndũ ũla most experienced nĩ Kalonzo wa Musyoka. The most experienced nĩ Kalonzo wa Musyoka. Na ngũkũ explainia nĩkĩ. He has been a member of parliament. He has been a cabinet minister. Kwa miaka kauta. Ya miaka kauta. And he has been a vice president. Na vyo ũla ũngĩ katika nguluvu ĩsu wĩna such credentials. Vai ũngĩ wĩna credentials sya mũthemba ũsu. Na wamũsisya, he is balanced. Ti emotional mũno. Na ve syĩndũ mbingĩ itiaw'a na mũtumĩa aitie mũndũ, aitie mwanake mũsyĩ. Nũsyaasya katika sons syake, akamanya ũũ nĩ ũvĩvya mũsyĩ wakwa. Lakini ũũ nũndũ wĩ balanced. Mũsyĩ ũũ wakwa akaũngamĩa na ũkaendeea nesa. Kwoou dynamics isu no mpaka ikasiw'a. It's not a question na kaya kana numĩte vala ve andũ aingĩ maũkũna kula, kana ninyie nĩ na mbesa mbingĩ, kana ene, ene. Ĩĩ. Senator, ngewa yakwa nĩnũmĩsye nesa kotinĩ ona ĩvo, nona mũteanĩe nĩ ũtwi ũsu. Twoka ĩngĩ twasyoka vaa kambinĩ yenyu. Ndĩsĩ vailye ata, yani, ĩ kambi ĩsu opposition after that ruling. Ngalĩko ya kwenyu Wiper, ve andũ mekwasya kana Wiper nĩmo matanĩte mũno nũndũ wa ũtwi ũsu. Can you confirm? Nĩw'o kana Wiper mwĩ na ũtanu mũnene nũndũ wa ũtwi ũsu? Ona makethwa aw'o maiaiweta. Kana ndũsyoka vau ĩtina. Kana ndũkũtũngwa ĩtina. Ũtwi stages. Ngwĩe kana ĩla noonie thĩna wa Gachagua ũtambĩĩa. Nĩnaendie noona party leader witũ. Na namwĩa kana nĩngwona kĩndũ kĩĩ kĩtenda kũthĩny'a mũtumĩa ũsu mũno. Na mũtumĩa nĩwĩsĩ ta ĩmwe mbunge vau taĩ ndũũ. Na nĩtwaendaa kũu matelevisioninĩ mũno, nĩtwakũnaa ivĩndĩ sya siasa syĩ kaũ twĩ opposite. Na yu taimina imbĩa, mwafanikiwa mũikaaũlwa nithyĩ, nakwa ndimwĩa nenyu mwafanikiwa mũikaaũlwa nithyĩ. Na ĩla wookie avinyĩĩwa, nĩnaendie kwona party leader. Lakini ĩla mo mafanikiwe nĩ ĩla mafanikiwe moolilwe, nĩmatũvinyĩĩie mũno. Tambie ũvenwa bodyguard, tavenwa mateleva. Watwĩka mũina shares. Tatwĩka vaĩ vathũku, na twathi twĩ kũe mathikonĩ ma inyia Kawaya, nathi nakũlya mũtumĩa ũsu naku. Ona ti ũndũ ũũ, mwa wenda nĩ thĩne mũno. Vu nĩvo neewie namesya ũtulu mũno, nũsĩ kwĩkala na athũkũmi asu ma serikali. Ona vala naseo mũno. Yu kwondũ wou, nĩnaendie noona mũnene witũ, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ĩla namũtavisye idea ĩsu, ambĩa, eka twambe ũmĩsisya na ethukĩĩsya ũndũ kũendete. Ninyie waĩ wa mbee kũthi kũmwona vaya kwa nyũmba ya mũnini wa mũsumbĩ, twaeongeewa, na twasyoka twathi kw'o na andũ ala angĩ ma Wiper, na twavanga ũndũ tũũmũtetheesya. Na ĩla twaumĩlile ta andũ ma Wiper, na mwa andũ angĩ make nĩmameisye vinya. Nũndũ ĩsu ngwaĩtye mũndũ ũsu mwai ũtethela, ethĩwa mũthelu, na te vandũ ũũngama. Asya esyoke ila suti syake sya tene. Na nĩtwokitie na kĩndũ kyu mũno mbunge. Na yu twavika vandũ Mheshimiwa Kalonzo ambĩa, mũndũ waku e ĩũlũ mũno kĩsiasa, e ĩũlũ vyũ. Na twalika ĩkoaninĩ na twasila ĩkoani. Kyama kya Wiper Patriotic Front nĩkyo third interested party. Second interested party nĩ Kindiki. Ta David nĩwĩsĩ nĩtũnamwĩkĩte ĩkoani kana anyuviwe vataĩlĩte ũndũ vaĩlĩte. Kwoou ũswĩa ũyũ mbee ũnaĩlĩte ambe ũsomwa saa 3 kwakya. Lakini wavĩndũka wetesa ũsomeawa saa 6 tendete saa 7, kwesa ũtukĩa vu, wasoma masaa 9. Yaani wethetha ve mũndũ ũnaendete London na ndeke, aondoka vaa Ilovi, anaendie ũvika o London, otĩilie nthĩ kotinĩ. Na yu ĩla ũtw'ĩo naumie, nĩvanatw'ĩkĩkie kana yĩĩ mũtumĩa, nũndũ ve kĩndũ kĩtawa fair hearing, na mũndũ kũnengwe mwanya wa kwĩtetea. Mĩao yaasya, vati mũndũ waĩlĩte kũũkũmĩwa atenengetwe mwanya aketetea. Na nĩkyo wonaa ona ĩkoani ya murder, mũndũ ũla ũsikatĩwe akethwe mũusi ũsu nĩyĩtĩaw'a nginya ĩla ethwa atonya kũatĩĩa proceedings sya koti. Nũndũ mũndũ nũwaĩaa yela, akoka ũkethĩa kũtavĩka kũla ũtavĩkĩte ũndũ ũkoete. Na ĩkua ĩla wĩ nayo, ndaendeea na ĩkoani. Ĩkatĩĩa. Onethe nĩ mũwa. Onethe nĩ mũwa. Ambĩie kĩvungo. Akewa. Aiya, akewa, akewa yu. Akatũngwa. Ĩla ĩntho, na kavaa maandĩko atwawe sivitalĩ. So fast forward yu, Senator. Yu Gachagua nĩwaokie awaa ĩkoani yĩendee. Na awaie kyaw'o, kĩndũ kyaĩ serious mũno. Ĩ, nũndũ nakonie sivitalĩ wĩ nake. Ĩĩ, na asembwa sivitalĩ. Na wethĩa mea ma silikalĩ, ũtukũ wa mbee wavĩtũka mekũlya, "Nũkwie?" Ũtukũ wa kelĩ makakũlya, "Ndanesa ũkw'a?" Nũndũ no meesĩ kĩla kyaendee. Yu kwoou kwa ĩvuso ĩseo, nũndũ aya nakwatwa nĩ heart attack, yavoa. Na ĩla rekodi ii neetiwe kotinĩ, ndakĩtalĩ nũnookie, Ndokita Kĩkonyo, lakini yo mea maneetĩtye i rekodi makeũka. Masya kwanza ĩta ikola. Na koti yasya nũndũ ũiiti wa mũndũ nĩ private. Nĩ private. Nũndũ naetetwe faili ĩno ya ĩvinda yu ya kotinĩ, na faili ĩngĩ yake ngũangũ. Yu weethĩa syĩndũ sya mũndũ mwene iilekaw'a wandanĩ, we mwene atanenganĩte rũũsa. Kwoou koti nĩnaisye nĩ sawa, nĩyeetĩkĩla. mũndũ ũũ haki syake nĩsyathũlũmĩwe. Na nũndũ Senate nĩyo yaĩ na wĩmbĩmbĩ, ũkw'a yu kovikiwe vandũ weethĩa speaker asya, twĩ na nginya mĩthenya ĩngĩ ĩtatũ tũtonya eteela. Ĩĩ. Andũ masya, "Aiee, kura ikũnwa oyu, vekĩwe mũswada ĩ, tũendee kana tũikaendee, vakũnwa nũendee." Na watwaĩĩw'a yu atevo, wĩsĩ nesa, ngũsĩ ila ingĩ syonthe nĩsyakũlĩtw'e makũlyo na ikasũngĩa, ikekwa ĩla ĩtawa cross examination na re-examination. Yu nake Gachagua nĩwaneenete nusu ũkũsĩ wake na atiĩla katĩ. Kwoou ndaaĩkwa cross examination nima na re-examination nima. Re-examination vaa nĩvo mũtutĩle weew'a aikũlya, "Are you with us?" Ũkew'a akasya, "Yes, I'm with us." Nũndũ me makũlyo menthwaa me mavyũ. Senator, ĩsu nĩyo yaĩ cross. Nũndũ wa masaa yu. Kwa isu titaaĩkwa kwa Gachagua. Kwoou koti nĩnatwie kana haki sya Gachagua nĩsyathũlũmĩwe, na Senate nĩĩva ngalama ya 50 million. Yes. Ona mbesa ila Gachagua aisye ndenda we. Na we mbesa yu yaisye ona isu ndekwenda. Nũndũ kau nĩ kathũlũma kanini. Na yu koti nĩneekũlilye ĩkũlyo, nĩtakĩlĩa Kindiki. Ĩla tũũsyoka tĩkĩlĩe Gachagua, nũneewie Jaji Murima asya kwĩĩthwa ma deputy president elĩ kĩmĩao. Na yu kĩu ti kĩĩ katĩ ka katiba kaitũ. Yu kwoou nĩwona vuvu ĩvo manakĩie, na masya, eka mũndũ ũtambe mũthonga iko ĩngĩ, masya, "You are still impeached." Mamanya eka tũthambe moko ta viloti, koti ĩngĩ ĩkeketa. Lakini ĩtaũna milioni 50. Ĩthi avail. Milioni 50 anengwa ii katĩ ka budget ya Senate, ndiĩsĩ ii vandũ syĩsa kwoneka. Andũ maneawa, ĩndĩ andũ maseneta maneawa ila mbesa moosete ta hongo. Ĩndĩ yu kyangai, na kenda mũĩve Gachagua. Aya. Mũĩve, ĩndĩ yu kwoou nĩ yũi katĩ ka Court of Appeal. Kĩu nĩkĩnapinyĩie mũno andũ ma Central Kenya. Na ve andũ manasya, yu keka nũnalekilw'e nĩ ũtoloka, lakini nĩ ũndũ nĩsĩ nĩneaa ngewa na Mheshimiwa Gachagua. Na nĩ mũndũ wake wa nthĩnĩ mũno. Na nĩnookie na namũproposea kana yu nũndũ tũtambĩte ũseũvya block ĩmwe kali mũno ya kula, ya block ya Central na Eastern. Block ĩsu, vai serikali ĩseũvw'a. Ĩtevo. Ĩtevo. Nũndũ block ĩsu ĩkakũna kula yu sisya yĩ yoka nĩ 50 plus 1. Na yu wasisya nĩtokisyokie twongela nĩwona ũndũ a Kalonzo meendee nesa Western. Ona Ruto athi kwaumangana na ateta atetie mana. Ambĩa asya mekũna kelele soko ta. Tamwĩa kelele ĩtũkĩte mwingaingĩ. Yu kwondũ wou, Mheshimiwa Gachagua nĩwĩsĩ block ĩno tũthĩnĩte mũno kĩsiasa nũndũ block ĩte ya mĩtũkĩ. Kũu Gachagua we na Gachagua kana kuma tene. Gachagua kuma tene nĩwaamũie nĩwĩsĩ presidential candidate ũla mũima na balanced. Etawa Kalonzo wa Musyoka. Kwoou ndikwona ona keka nũsindie kana ndanasinda. Ndalũka. Na nengĩ nũndũ ĩtiendete Court of Appeal. Tũkwĩthwa twĩ metho katika Court of Appeal. Nũndũ kana ũndũ Sonko weekiwe. Yaendie yasembethw'a. Kwanza ũkethĩa Supreme Court yaasya, ehe, mwendaa kũfaili, faili nĩthalile. Yeah. Makewa, ũnĩ ũkaiye kwaniwe. Ĩkai submission, syandĩkwe mĩtũkĩ. Kesi yathela, Sonko avingĩwa nza. Asante sana. Kwoou vaya Court of Appeal tĩĩthwa twĩ metho. Tĩikathi ũndũ Sonko waendie. Tĩsũvĩe mũtumĩa witũ, Kalonzo ayũka kũsumbĩka. Wĩthe nake mũtumĩa nĩ kĩndũ. Mwinde, twĩ vau, na nĩngwenda ũneenee kĩĩ kya mĩthenya 45. Tiw'o? Gachagua ndanaisye nengĩ yu after Ai, 45. Ĩĩ, mĩthenya 45. Anaisye ĩthi Kateumbĩ, na ĩthela yu. Amba mamina kĩĩ kya Western. Ve andũ meũkũlany'a makũlyo ĩũlũ wa mĩthenya ĩsu kĩsiasa. Nũndũ anaisye nengĩ methi wĩsa ĩthĩa mayumbũka mesa ĩthĩa mena single presidential candidate. Ve andũ mekwasya, "Ĩ Gachagua nĩtawambie ũlikwe nzeve, kwamba kwĩvitha kĩ mũthemba ũsu." Na ĩngĩ mwende ũtavya ĩ, nũũkunĩka mũno na ruling ĩla ĩneekiwe nĩ High Court. Nĩasya nĩ asanti, ona kau seneta ndaweta nĩasya Wiper nĩ ĩmwe ĩnatanie mũno. Nũndũ no nginya tũkambĩĩsya ũsisya kĩla kĩnaĩ kotinĩ nĩ kyaũ. Na ruling ĩno ya koti ĩilye ata. Na nĩamba omba ũtũnga andũ ĩtina nĩ kenda tũke context ĩla ĩnaĩ vo katika court. Nĩasya ndiũlilikana ĩkoani yĩu yaĩ ya Supreme Court America. Ve ĩkoani yaendie ndiũlilikana yaĩ ya kyaũ. Na senator no atũrifae. Supreme Court yanenganie ũtwi, na yasya ũtwi ũũ nĩ wa ĩkoani yĩĩ yoka, ndũkatũmĩwe ta president. Makoaninĩ angĩ. Makoaninĩ angĩ. Kwoou isu no twĩ ũtwi court ĩnenganae wa kĩsiasa. Vaa Kenya wĩvo, Supreme Court, mwalilikana Supreme Court ĩkoani ĩla yaĩ ya governor wa Wajir, ũlũ wa mathangũ. Nĩasya wa Wanjia ũlũ wa mathangũ make ma sukulu. Ĩla ĩkoani yavikile Supreme Court, nĩasya aĩ anaasya kuma kwa High Court na Court of Appeal. Appeal. Na maka confirm kana mũndũ ũũ mathangũ make ndaai sukulu. Ndaai sukulu na nĩw'o nĩwaaisye. Lakini ĩla yavikie Supreme Court, Supreme Court nĩasya ya balance ĩĩ, ũũ nĩ mũndũ mũkũnĩe kula na andũ. Na akasakũa, na nĩ gavana. Na nũili, na andũ make maina makosa, maina kũlya kũlyo. Na Supreme Court yaisye, mũndũ no kwĩkala ũndũ na mwĩkalĩle ũilyĩ ũna, ũkethĩa nũkwoneka ĩta ina ndikilii. Ketha oneke, ekala mwĩkalĩle wake na maũndũ make monthe ya ndikilii. No atw'ĩke ena ndikilii, ĩkoani yathelela vu. Nĩasya, yu isu nĩ precedent ĩmwe, isu nĩsyo syĩtawa, vala court wĩthĩaa ndũkwenda kũinterfere na sovereign choice, kana sovereignty ya mwene kula. Kwoou ĩsu nayo nĩ ĩkoani yĩngĩ yatwiwe yĩte na, nĩasya vai court yĩsa ũtũmĩa precedent ĩsu. Ĩĩ, nĩso refer ĩkoaninĩ ĩsu. Ĩĩ, lakini yu Supreme Court yasolvie mũio ũsu, na yaĩkyote. Okay. Yu ĩno ya Riggy G nĩasya syĩtawa obiter dicta. Yes. Statements by the way. Yes. Yu ĩkoani yĩĩ ya Riggy G ĩsolvie ũu. Nĩasya, wasisya, nĩasya inatie report ĩsu ya majaji syonthe mpaka mwiso. Kĩndũ kya mbee, na nĩasya kĩĩ senator nĩ kĩmwe matekwenda kũweta. Nĩasya ĩla kũnaũkie katika issue ya report ya medical reports ya Riggy G na confirmation kana aĩ mũwau mbee wa Senate. Report ĩsu nĩnekiwe ũtee. Nĩasya report ya Ngĩkonyo. Nũndũ ĩneetiwe yĩ nzelee na nĩneetiwe yĩ nzelee. Kwoou ve argument ĩmwe kwĩyũlĩkaa nĩasya ĩla mĩkoani yĩũendeea, nĩ kana vai report, vai evidence ya kana Riggy G nĩ mũwau yaetiwe formally katika Senate. Ũkethĩa no ma confirm kana ndakĩaa ĩ process. Nũndũ no twĩsĩ athaũki ma siasa imethaa na syĩndũ isu. Nĩw'o nĩasya koti nĩna confirmie, na nĩasya ĩsu nĩ article 25 ya katiba, kana haki syake nĩ sya syavũlũkiwe, yaatĩĩwa. Nĩasya maloya amwe nĩmekũangiũ kĩvathũkany'o. Kĩĩ kĩndũ kĩngĩ maloya tũtamaeleawa. Manethĩwe mayaanĩka mũno. Ĩĩ, wethĩe mewaanĩkĩa katika kesi isu. Amwe mayangiũ nĩ kana ĩno ndĩnaĩ criminal trial. Na rights sya mũndũ nĩ ta supreme ĩla kwĩ criminal trial. Kwoou ve, isu nĩ argument kwĩ kũu. Nĩasya ve argument ĩla ĩngĩ na nĩnasya yo koti ĩna try kwathũkĩa. Nĩ kana aa nĩ makũlyo ma kĩsiasa. Impeachment ti mĩao yĩ yoka. Ve kĩsiasa kĩ nthĩnĩ. Nũndũ ĩkũlyo nĩ atĩĩ, kethĩwa Senate nĩyakũnie kula, na mwana ala andũ elected representative, mbunge, National Assembly nĩyakũnie kula, na mavikĩla two thirds. Ĩla yendekete kĩkatiba. Ĩla yendekete kĩkatiba. Na andũ aa, yu kĩla yu kula ya senator, ĩla wakũna, ũla makũnaa kula sya impeachment, ndethaa ĩikũna we ta mũndũ. Ethaa ĩikũnĩa andũ ma Makueni onthe. Kula yake ĩtalawa ta andũ ma Makueni onthe. Na ĩkyo wona ta yũla mekaa impeachment sya governors. Governor ũla nominated ndakũnaa kula. Senator ũla nominated. Senator ũla nominated ndakũnaa kula. Nũndũ ti representative, ti elected wa mwene nthĩ, yes. Na yu, nĩasya yu kwa manzo kũketha kwĩ senator elĩ. Ũmwe nominated nake nĩwe elected. Elected. Kĩkatiba nĩwe wĩna kula. Ũyũ ũngĩ akũna kula tu o amũnengete authority. Kwoou koti nũũsisya kula ii syakũniwa ata. Nũndũ yu ketha nũtonya kũ raise two thirds majority. Na ona ethĩa andũ nĩasĩ ĩmanaĩtete issues sya kana maseneta ĩmaiviwe mavaki nĩ kenda makũne kula ĩno. Lakini ũw'o katika proceedings na Hansard sya mbunge nĩsyakũniwe. Okay. Na Gachagua nĩ impeached. Nĩasya ve ĩvinda ĩkũlyo yakũlilw'e Chief Justice, nĩasya aĩ Spice FM, ĩũlũ wa impeachment ĩno, ĩno meũquote, nĩasya 196, until your rights of appeal syathela. Na Chief Justice asya, impeachment ĩtasetĩtwe aside, you are impeached. Kwoou koti ĩno ĩconfirmie kana Gachagua nĩ kyaũ? Nĩ impeached. Na nĩasya ĩkũlyo yĩĩ yĩkaete contestation ona atw'ĩka ĩkoani yĩkaendeea ĩvinda up to ĩvinda ya kula. Nũndũ vena chance sya ĩkoani yĩĩ yĩndrangĩwe kwĩanana na vala interest syĩ. Ĩ, nũndũ Gachagua Silikalĩ yona. Easya, Gachagua easya so far we nĩ eligible. Na nũona isu, aisye we nĩ eligible kwĩtya kĩvĩla kya president. Ĩkũlyo nĩ kana High Court ĩna confirm you are impeached. Okay? Majaji na maloya nĩmo mekũikuangio kana impeachment ĩsu no ĩset aside. Nũndũ ĩla mekũ appeal, Court of Appeal nĩ kũ set aside impeachment. Nĩ kenda ũnenge rights sya kyaũ? Sya kwĩthĩwa wĩ bado wĩ eligible. Kwoou ĩsu nĩtonya ũndrangiwa mpaka ĩkayũvika Supreme Court. Ĩsu ĩla ũvika Supreme Court. Ona kwaenda ata. Ona High Court ya rule in favor of Gachagua. Ndũ expect Court of Appeal. Ndũ expect Court of Appeal. Ndũ expect timu ĩno ĩngĩ ĩeke naku. Namo no mathi. Ĩĩ, kwoou ĩkwani yĩĩ yĩthi mpaka Supreme Court. Ve nzĩa ilĩ court ĩtonya kũthũkũma nayo. Court yona ĩkwoni yĩĩ nĩyũmekĩa kyaa, no mayĩselesye mpaka election ĩkĩũvika. Vakethĩwa vena ĩsu lacuna ĩsu ũkethĩa vaina ĩla yĩtawa decisive ruling. Silikalĩ yoona ĩkoani yĩĩ nĩyũi against them, na no yĩmanangĩe kula. Meona nzĩa ya ũtũmĩa ma lawyers moo mathi delay kotinĩ. Ona manzo ngalĩko yoo moona nĩ ĩkoani yĩĩ nĩyendete naĩ, meona nzĩa ya ũtũmĩa makambĩĩsya kũnengane excuses, na nesĩ maloya mekaa ũu nĩ kenda ĩkoani yĩĩ ndelay-iwe tũkavike ũkũni wa kula vate kyaũ. Vate na ũtw'ĩo. Na ũtw'ĩo na koti ĩtanaamũa. Saa ingĩ nĩtwonete wasya ĩkoani ya Sonko nũndũ wa interest. Sonko nĩwaendie atw'ĩka nũtonya ũkĩlĩwa kai Mombasa. Na twoona Supreme Court yumĩla mĩtũkĩ yanengane ruling. Atw'ĩka nĩ impeached na nda contest. Nũndũ nĩasya atũmĩa article ĩsu ya 196, vala wasya right syake sya appeal inemba exhaustiwa. Nĩasya court mwisho ũndũ yĩkie, nĩasya nĩyathũkĩie siasa. Nũndũ court nĩ wasya ũtwi woo ũnaĩ wa kũkĩa siasa. Ona kau maloya measya strict definition ya mwĩao. Nĩasya ĩla makoani maenda ta makoani ala metawa public interest, court nĩsiasya ti mwĩao wĩ w'oka, nĩsiasya society ĩilyĩ ata, nĩsiasya mood ĩilyĩ ata. Na ĩkũlyo yĩla ĩna ĩito vu nĩasya, na tũnene ũla waw'o, twasisya mĩtindo na mũtuo wa Gachagua, ketha ruling ĩsu nĩnasetiwa aside, ethekie silikalĩ, ondetha inena syĩndũ yu kũneena. Etha etw'ĩkĩthisye nĩwe deputy governor. Deputy president. Deputy president. Eneena ũu nũndũ nũna confirm wenza. Na nũnonie nesa ve lawyer ũmwe wake ũnaumĩlile TV-inĩ. Na akũlw'a yu ketha nĩmũnengiwe kwĩkwata kwĩ tũ deputy presidents. Ambĩĩsya kũargue maĩlĩte kwĩkala nthĩ ũmwe aka resign. Ũla ũkũ resign nũ? Pawa kũkwĩthaa kĩndũ kĩngĩ. Kwa mũndũ wĩsa ĩtĩkĩla. Vai mũndũ wĩsa kwĩtĩkĩla. Ketha ruling ĩno, ketha yu action ĩsu ya rights syake, nũndũ measya, ketha rights syake sya impeachiwe, process ya Senate yonthe ĩ null and void. Void. Kwoou automatically, Gachagua etha reinstatiwe ta deputy president. President. Lakini vave president ũngĩ, deputy president ũngĩ, wookie legally. Kũu koti nayo nĩ kũsisya kĩu. No nginya kasisya society, twanengane ũtwi ũĩ, twatia society va. Kũu nĩkyo kĩtumi ũkwasya nĩmathũkĩie siasa. Nĩmathũkĩie siasa. Na ndikwona koti ĩkwĩtĩkĩla kũtatũa i siasa noyo. Na no ũu ngwasya, twĩsa ũu tũvikĩwa vala wĩw'a masya, woneka ũw'a ata ĩna ndikilii, na wekala na mũtuo wa ndikilii, wĩ nayo, no ũtw'ĩkĩke wĩ na ndikilii. Aya. Ya koti imina. Mwende tũtambũthya ona we Maliti, nũndũ nĩona ve kĩndũ wenda ũweta. Kaa ka mĩthenya 45 kũthi retreat ĩsu, kũiwa mũnyoro. Nĩ kena vata, na alafu kĩngĩ nĩ Gachagua sympathy yake nĩyongelekile ĩtina wa ũtwi. Eka nĩneene vaa nĩtethye mbaĩ. Nũndũ twendete ĩvinda ya siasa. Yes. Ala mũkeũlika katika community sitũ na kwĩthukĩĩsya ground ũndũ kwasya. Riggy G option ya president. Kula isu ũkĩte na kula ila syĩ mbee. Ona andũ make nĩmesĩ ũũ ti mũndũ twĩka mũsumbĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Ĩla ũkũ retreat wa Munyoro, wa Munyoro. Nĩ wa Munyoro kaĩ wa Munyoro? Wa Munyoro. Wa Munyoro. Mavinda ala angĩ ũretweetiawa Mũnyoro nĩtwonaa delegation sithi kwake. Kwoou nĩthaa yĩ retweet ya kĩsiasa. Lakini nasisya na senator, o ĩla mũikwĩsa kwĩkala nthĩ katika ila syĩtwa strategic planning syenyu, Riggy G na ũneeni wake na demeanor yake na ndeto syake nitonya kwĩtha syĩ mũio mũito kwenyu ta campaign team. Ũneeni wake, demeanor yake, mĩkalĩle yake nitonya ĩkwĩtha yĩ mũisyo kwenyu ta campaign team. Na burden nene mũno ĩtonya ũmũema. Vai doubt kana nĩ lethal mobilizer. Okay? Vai doubt kana we nĩ mobilizer. Lakini waka ũvika high stakes politics, kana siasa syĩ na game yĩ ĩũlũ mũno, ũneeni waku no nginya ũkathima ndeto syaku. No kaiwei. Nũndũ ona waka ũtw'ĩka nĩ kingmaker, kingi ũũseũvya nĩ makũlyo. Ketha kingmaker ũũ eseũvw'a nĩ mũndũ ũilyĩ ũũ, no tũmũĩkĩĩe. Ve kĩndũ DG waweta, na no vyũ mũĩ ngalĩko syelĩ. Nũndũ DG asya Kalonzo nĩwe most experienced. Yes. Nĩwe ĩkalĩte silikalĩ myaka mingĩ. Lakini ũvyũ ũsu ũtema mbee, ĩsu nĩ ngalĩko ĩmwe, nĩwe na experience mbingĩ. Lakini ve ĩkũlyo mwaĩlĩte kũmantha ũndũ mũkũyĩsũngĩa katika strategy meeting yenyu na campaign yenyu. Myaka ĩsu yonthe eekie ata? Ĩkũlyo yu mũilea kũyĩsũngĩa. No nginya mũmanthe ũndũ PR yenyu kana campaign yenyu ĩkũsũngĩa andũ ma Kenya. Ĩĩ, nũndũ pia wasya President William Ruto na andũ make nĩmadrivĩte that agenda. Kau mũno, ĩĩ. Maũndũ mekĩte. Makasukumĩte mũno. No makĩtĩte ũyai. Ĩsu ndio no nginya mamanye ũndũ no nginya mũmanthe ũndũ mũsũngĩa ĩkũlyo yu. Nũndũ wasisya history, wa track Kalonzo nĩ mũndũ, nũw'o nĩ kana nĩ mũndũ gentleman, ti combative, ti confrontational. Aĩ deputy president for Manĩtĩ yasya nĩwĩsĩ balance. Aĩ deputy president for 5 years. Aĩ vice president. Aĩ deputy president. Vice president for 5 years. Ekalĩte mbunge myaka, kũu ũthũkũmi wake nĩ wa myaka karibu 40. Kũu katika campaign yenyu, no nginya mũsũngĩe andũ. Kula ii mũkwĩtya na mũndũ ũũ mũtũnenga ta candidate, track record yake ĩva? Avyo nonie, ona etha mwĩkĩta, ĩĩ. Nonie Mheshimiwa Kalonzo aitata ũsũngĩa kĩu ĩyo me ĩla ndambũka ya Western, eh? Nĩwĩsĩ kana, yes, myaka 40 ya integrity, myaka 40 ya kũlea kũya mbesa ya mwene nthĩ, myaka 40 ya kũtetea haki sya Akenya. Ngũkona yu tũambĩĩe kũsũngĩa kĩla ũweta. Eka ithyĩ tũsiasya history. Nĩasya Mheshimiwa Kalonzo nĩwĩtĩtwe media house, akanewa prime time e weka mala kadhaa, karibu mala atatũ ana. Na ĩkũlyo yu ayũkuma studio ndasũngĩaa. Na mala maingĩ ekaa damage kwa campaign yake kũte good. Na yu ngwasya, ketha Mheshimiwa Kalonzo nũkumaala katika station na studio na wetiwe interview ta ĩsu, technical teams yake nĩsyaĩlĩte ũmantha point ĩmwe, ilĩ, itatũ. Na akũlw'a ĩkũlyo akasũngĩa, akathiũũka, akasyoka pointinĩ isu. Nĩw'o ngwasya, eka nĩneene nyie ta technical person. Nũndũ aa nĩ me in denial. Na ĩla wĩ campaign syĩko vyũ, ata yu nĩasya project ĩla ĩendee Kitui kwake mũsyĩ ya lelũ. Nĩna insider information kana project isu nĩkũthela kũla ite ngũne. Eakĩwa lelũ mpaka ũkalikw'e kwake mũsyĩ. Ũsu nũũlikw'a. Isu tyo siasa, tyo. Isu nĩ siasa, lakini lelũ ũsu nũũlikw'a. Ene nthĩ ma Kitui na ene nthĩ ma Tseikuru nĩmekwona lami wetiwe nĩ silikalĩ. Na wĩtwawa mpaka ũkalikw'e kwake mũsyĩ. Ĩsu budget ya w'o. Erastus, nĩ mbove. Akamina nĩ kana tũke kwaku. Ĩsu budget ya w'o. Akamina. Mũndũ nũkũdwell mũno na Eka mine kana tũke kwaku. Nĩngwasya, lelũ ũsu nũũthela na wovwe ndi kula itanakũnwa. Na nĩasya syĩndũ isu nĩsyo syũkũka kũmũkonga. Okay. Kasyo. Nũndũ yu waenda ta yu kĩĩmanĩ. Ĩĩ, umaala. Ĩĩ, yumaala, waenda kĩĩmanĩ. Myaka yonthe la Kibaki waĩ vo na Uhuru naĩ vo. Lelũ sya kũlika mĩsyĩ syonthe. Mbingĩ syonthe syĩ lami. Kĩla ka street walika ke lami. Ũkethĩa andũ mekwasya Kibaki ona kau No mũkwasya ili ata, lakini waakie lami. Uhuru ona akũnwa, ona ketha andũ make manamũkũna. Nĩ sawa, nĩwaakie lami. Kwoou kwa technical team ya Kalonzo, no nginya mwambĩsye ũ drive agenda yenyu. Na mũimantha ũndũ mũsũngĩe kũlyo yu. Ti kwasya one term. Nĩ asante, ti enough. One term nĩ 80%. Ti enough. Kũmina mathĩna. We, one term nĩ kũmina. Endai. Nĩ kũmina. Nũsĩ, Muinde is not a politician, is a technocrat. Na ve games sya siasa. Sya siasa. Kwa mfano, nĩendaa kwĩa atĩ, katika siasa ĩthwa ilyĩ ũndũ wonaa teams. Team ta ĩla wonaa ta Arsenal, Manchester. In a team, nĩvethĩawa ve striker. Skills sya striker tisyo sya defender. Na nĩvethĩawa defenders. Na demeanor ya defender tiyo ya striker. Defender nĩ ũkinya mũndũ akanewa red card. Lakini striker, wĩa wake nĩ kũingĩsa mũvĩla. Kwoou in politics, we need people like Gachagua. Mũndũ nũũneena, mũndũ mobilizer. Kwoou we ĩla ũona Gachagua tũtonya ĩthwa, newe ũtonya ĩthwa aituma kula sya, nĩwe ũtonya ũete kula. Nĩwe ũtonya ũete kula. Mũndũ ũsu ũneenaa ũu, nĩwe wendekete nĩ ene nthĩ. Ũsu rafu. Ũmũnthĩ aisye mũndũ wĩna wĩtũ. Ũsu yu Muinde. Ũsu yu. Nenda ndakĩtalĩ vaelewe. Ũsu yu Muinde. Mũndũ ũsu nĩwe in politics. Wĩ vata vyũ. Okay. Wĩ vata vyũ. Alright. Nũndũ nĩ mũtetei wa ene nthĩ. Ona ĩla wona Sifuna okĩlile, nĩnũkũlya ĩ, what do you think Sifuna has done? Sifuna aumie va? Sifuna nĩ project yao, mwĩtũ Sifuna. Mboe kana project. Aya, Sifuna ĩla ũnalikile katika Senate, kai nĩsũngĩe kĩ? Sifuna nĩ project yao. Kai mine. Nenda tũke vau yu, kũkwenda ũlika. Ĩla walikile katika Senate na ambĩĩa ũtetee ene nthĩ. Wethĩa kwoka bills sikũmĩsya ene nthĩ nũkũlea. Nũkũteta. Basi, I become popular with the members of parliament. Kwoou nĩendaa weta kau ka Riggy G, kau ka Riggy G, kũngwenda ka ĩũlũ wa Kalonzo kwĩtetea. Nĩenda tũsyoke ĩtina wĩkũlya atĩ, Uhuru wa Kenyatta ĩtwamũnyuvie ta mũsumbĩ wa Kenya 2017. Before Uhuru atanamba ũnyuvwa ta mũsumbĩ, aĩ kyaũ? He was just a cabinet minister katika serikali wa nini? Wa Kibaki. There is nothing practical ũtonya kwasya yaĩ associated na Uhuru except kũthũkũma collectively in a cabinet. Nake Kalonzo ĩla waĩ a minister katika serikali wa Kibaki kana wa Moi, there are so many things. He was in foreign affairs, peace building, you know, within East Africa. Na yo si andũ maisiasya syĩndũ kati in a very broad way. Peace building, you know, within East Africa. Na nasi East Africa, ona ti Sudan yoka. Nũndũ Somalia was there. Eka Muinde namba ũsũngĩa tu. Nũndũ nĩ eka namba ũsũngĩa. Took a bit of time. Yeah, allow me to answer that. Kũu Kalonzo, regionally, even locally, if Manzo wanyuvwa ta member of parliament, wathi mbungeni ũka represent your constituency, does it mean that you are doing nothing? Ĩla ũ represent your constituency. Kwĩka ti kwĩka syĩndũ sya hardware. Onake Ruto, tũtanamba ũmũnyuva mũsumbĩ wa Kenya. What is it that he had done in Ukambani, ta deputy president? What had he done in Central Province, as the central area, as a deputy president? Kũu, kĩu ĩtene, kĩu kĩtonya ũtũmĩka, and I agree with what you are saying. Nĩkĩtonya ũtũmĩka kĩsiasa. I agree with what you are saying. Na kwoou nĩtaĩle ĩthwa tĩna reply. Reply. Yeah, I agree with you. Nĩtaĩle ĩthwa tĩna very, and Manzo pick that. Taĩle ĩthwa tĩna reply nzeo. Kwethĩa ĩtũkũelesya ene nthĩ kana ndũtonya kwĩwa ndwaasyaĩthya ũtaanewa kĩveti. Asante. Nũndũ vau ve point ila ngwenda, o 1 minute. Ndũkese kũlwa kana Uhuru ayĩtwa kamwana amũkyengie o Kalonzo ayenda kĩvĩla. Ruto ayĩwa ndena experience anamũkyengie o so kĩvĩla, o Kalonzo ayenda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kũu vau ũmalĩte ũsũngĩa makũlyo asu. Aya. Yu nenda tũminũkĩlĩlye na ũnene vaa wa mũthya nĩ kenda nũke nĩsome maũtũmani maku. Nĩngwathie kana nĩngũsoma maũtũmani, ĩkũlyo nĩ ũkũlĩtye we budget ĩno ya 2026, 2027 wĩũmyona ata, budget ĩsu, wĩ mwĩanĩe nĩ budget ĩsu, na o ĩngĩ nĩ ũkũlĩtye yo Linda Mwananchi na United Opposition ĩla meũkwata, nũndũ Sifuna ũmũnthĩ nĩwaweta sanzu asya kana United Opposition mathi oka, nĩ sawa mo makasinda president saa 8 sya mũthenya. Nayo Linda Mwananchi yathi yoka ĩkasi na President Ruto saa 8 sya mũthenya. Ĩndĩ ma combine six. Ĩndĩ makwatana nĩ six. Kũu nĩ kũmaanisha kana yonany'a nĩmeũkwatana. Kũu makwatana nĩmekwĩanĩsya ndoto yoo. We wĩasya ata, woni waku nĩ wĩva? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ĩndĩ kũkũna simũ nĩ 0792792553. Senator, tũke vau. Nenda tũtũmĩe ĩvinda ĩla ĩkuvĩ vyũ nĩ kenda tũsome feedback ya mwene nthĩ. Ũmũnthĩ nona mwatinda na Linda Mwananchi na Wiper. Mwĩthĩtwe mwĩta, Wiper nĩthĩtwe mwĩona mũkwatene mũno na Linda Mwananchi. Sifuna nĩwatangaasa kana yu nĩmeũkwatĩanĩa. Yu nĩ kũmaanisha yu ndoto ya one term nũu nĩanĩa. Vai kĩndũ kĩngĩ. Nĩwĩsĩ, Mwai, Sifuna, sit down and relax. Sifuna ĩla baba waĩ thayũ. Sifuna nĩwasukumĩie mũno. Nĩwĩsĩ nĩwe waĩ Secretary General wa sign, wausũisye ala mathangũ. Ũla wĩw'ano woo wa point 10. Na ooka ambĩĩa, ona baba e thayũ, kwasya point ii itikwĩanĩw'a nĩ serikali. Syĩndũ ila twĩw'anie, serikali ndĩnesa kwĩka. Na yĩla baba ũnenthĩiwe ũtevo, nũnonie Sifuna aiendeea na kwasya nũndũ syĩndũ itaaĩanĩw'a. We ndeĩthwa e katika mũkataba wa ODM ĩkwatane na UDA. Na bado ũmũnthĩ Sifuna na Orengo na Babu Owino no ODM na Osotsi. Asu nĩ andũ ma ODM. Na mooka kwitũ mena Linda Mwananchi. Mokĩte ta ODM. Nũndũ vaa kotinĩ makoani ta isila, nginya kula ikakũnwa, Sifuna yo Secretary General wa ODM. Nake yu Orengo nĩwaisye nĩwe de facto chairman. Nĩwe party leader. Nĩwe party leader, ĩĩ, nĩwe party leader, nũndũ party leader ũngĩ vaatĩwa enda power. Ai, we enda power, na ĩngĩ power ndyonekaa laisi. Na ĩsu nĩ PAWA, ti power ĩla ĩngĩ. Yu kwoou Sifuna na ĩkundi yake nĩmanoonisye ODM ĩsu ĩngĩ natiele, ĩsu yĩtwa Linda Tumbo. Nũndũ nĩmaisye Linda Ground, nĩma vatiala Linda Tumbo. Na nĩmanokitie mũno ĩla manaĩ Kisumu. Yu saa ii Junet na Wanga matiũneenania. Yu kwondũ ũu, yu Sifuna nĩmosete ũtongoi wa ODM. Na nĩwĩsĩ Karoli nĩwe Secretary General wa Azimio. Azimio, nake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwe chairman, party leader. Party leader wa Azimio. Nĩtũtonya ĩsa ũvĩndũa yĩ syĩtwa tĩkongela Okomboa Kenya o vandũ, Linda Mwananchi o vandũ ĩkakwatania. Twĩsa ũ come up na Kũu nĩ officially kana Linda Mwananchi na United Opposition me vamwe. Yu nĩkyo woonie kuma tene, kyama kya Wiper kyatũmie mũndũ ũla wĩ Mheshimiwa Makau wa Mavoko na mũndũ ũla wĩ Kimilu. Joshua Kimilu wa Kaiti. Nakwa ũkekala nĩngwĩkalanga. Ngathi ũsisya ndĩthi ĩendee ata. Ũu maĩkĩte ũtũmwa. Manzo nũkĩyũsinika Ngai. Nĩngwĩkala ĩla tũnaĩ Makueni, nĩnamathaũie, namathokya, na mahosti Kaiti, twenthaa wũmbano mũnene mũno. Mwĩthaa mũtũmĩtwe nĩ party leader? Ndinaendete ũsisya ũndũ ndĩthi ĩendee. Ĩla manaĩ kũu Masakũ nũnambonie vo nĩ na mbũi. Ĩĩ. Noka ndamea nĩ ta na mũle, twoka ndamea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩwamũthokya. Ĩĩ, Masakũ. Na meeta kũna ũmbano ũnaĩ mũnene mũno kũu Masakũ na Mũlolongo. Ũmbano ũteteeleka. Na yu ũmũnthĩ angĩ maithi Western Kenya, ninyie nĩ duty ya ũsisya ndĩthi ĩendee ata, na neethĩa nĩ nzeo mũno kũya Thĩka. Tĩ ya ũmbano ũtaaoneka. Na yu tesa ũtukĩwa Kĩthũrai. Matukĩa vu weethĩa vai mũndũ uma lelũ, nĩtĩvingĩĩwe na andũ meenda kũtuvĩwa. Nĩw'o mena furaha, nĩw'o maingĩvĩte, nethĩa kaikwela Akamba aingĩ, kwĩ meumĩte kuma mbaĩ syonthe syĩ vau. Yu nĩnamanya kana Kalonzo Musyoka nũkũsumbĩka. Nũndũ yu nĩnĩsĩ nengĩ twetĩkalaa tĩisukĩanĩsya nĩ ona Sifuna, mũnyanyae wakwa wa tene. Ĩĩ, tĩnthwa ĩmwe senate, ĩtĩ mawakili, nĩtweaa ngewa mũno. Sifuna nũtaviw'e mũno kana ĩla ũkwĩsa kũthooa, nũndũ Kasongo nĩumĩtye mbesa mũwe. Ĩla ũkwĩsa kũthooa nũkwona naĩ nene mũno. Nake nũtavisye andũ kana ndethooa, nũndũ kĩla kĩtiele yu nĩ kũũa mũndũ, vai kĩndũ kĩngĩ. Na vai mũndũ wa ũvinzani wĩtĩkĩla kũũa saa ii. Wooa nũũmantha kũla i mbesa ũthi kũĩa. Ĩndĩ ũsiĩĩa Kenya. Yu kwondũ vau, Sifuna we nũũngamĩte mũsimamo, Orengo akaũngama mũsimamo, Babu Owino mũsimamo, na timu ĩsu yonthe nĩ ndũmũki. Na ĩndĩ nĩtũkũka ĩndĩ kwĩkala nthĩ, andũ monthe ma one term, tũseũvye movement ĩmwe yĩna vinya. Orengo aisye kĩndũ kĩla tũkwenda nĩ movement ya andũ ĩteteeleka. Ĩteteeleka. Lakini, Senator, President Ruto yasya, vai kĩndũ mũkwetye, no kũthi kũthĩny'a andũ, mama mboga sokonĩ, mũitesaa manyanya, no kelele mũkwetye ũkũna. Ruto nĩtũmũtavisye. Aisye ũkwĩyo. Ĩĩ, nĩtamũsũngĩa ũmũnthĩ. Kana kelele, kana Mbatimayo auniwe nĩ kelele. Kana Mbatimayo ndaakũna kelele, Yesũ ndakũlya ndyũ yu ĩna thĩna wingĩvĩte ũu nĩwakamũiita. Yu na atĩ mũiie kelele, mbora nũendee na kũaa andũ. Kelele wĩthwa wĩ mwingĩ mũno. Mbora nũendee na ũvaamĩa makanisa na kũvaamĩa andũ ma human rights. Kelele wĩthwa wĩ mwingĩ mũno. Mbora nũendee na kũya mbesa sya Kenya, na mbesa niendee kwaa, na silikalĩ nĩ mũndomo mũnuka mũnuka tu. Vate wĩendee Kenya, bado nĩtũkũna kelele. Na kelele ũũ nĩw'o ũmwĩnũkya. Kwoou eteele mwaĩ kelele mana. Na eendete ku Western, esĩ nũũ ũkaũnda. Ĩndĩ ndanayeekĩa mũkutano hadharani, anaendie kwĩkĩa mũkutano university. Masinde Muliro. Na Masinde Muliro maĩva imwana ũsyasya two term, ayuma ũu syasya one term. Yu kwoou akũnie wĩa wa mana ku Western. Yu kwondũ wa ũu Ruto, makelele aa ũnũũlea, ala matethisye Mbatimayo. Kelele ũsu nĩw'o ũtethya Kalonzo, ũla wa Mbatimayo. Okay. Yesũ nũũsisya kelele Kenya nĩ wake. Na nũnũũtũvosya, na ĩtũnenge mũsumbĩ, Kalonzo wa Musyoka, kĩla mũndũ eanĩwe Kenya. Na ĩndĩ Rigathi vau andũ ma ũsiĩĩa ũsumbĩ ũsu ũkethĩa ndũkiitĩka. Mheshimiwa Maliti, of course, kĩla president ũkwĩta kelele nĩ the political mobilization kana engagement ĩno ya United Opposition na ene nthĩ, nĩkyo kĩĩtwa kelele. Yasya akamaminia kwakya. Yeah, na wasisya o vu ĩtina, we mwene atanamba ũtw'ĩka mũsumbĩ, nĩwatembeie Kenya yonthe. Atembea kĩla vandũ, aneenete na ene nthĩ. Akũnĩte kelele. Akũnĩte o kelele ũsu, nginya ĩsaitwa tangatanga. The opposition, kĩu nokyo makwete kya kũengage ene nthĩ. Na ene nthĩ aa nyie ta yu nĩ mwanasiasa. Ĩĩ. Ene nthĩ aa ma Kenya nĩmendaa kũengagewa mũno nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmaelewa nĩ issues ila syĩ kw'o, maelewe nĩ siasa sya Kenya, nũndũ ndwene siasa sya Kenya syĩ blocks, na siasa nĩ local. Wathi Kisumu ũyĩthĩa siasa sya Kisumu nĩ about fishing na ũvoo wa ngima. Wa, ti ngima we, ũvoo wa iwa. Ũvoo wa iwa. Wayasya ngima, ene manzo. Yu wooka kũu kwitũ Ũkamba, wĩthĩa siasa sitũ syĩsenda kĩw'ũ, masivitalĩ, ene syĩndũ sya mũthemba. Wathi Central, kaawa, chai. Kwoou siasa nĩ local. Lakini yu ĩla amanzo maumaala na mavulana na nguluvu isu syonthe, me mawipu ĩsaĩthĩa tĩneena na wasya ũmwe. Na kĩndũ kĩmwe kĩũthĩnia ene nthĩ ma Kenya nĩ the cost of living. Ngalama ya maisha nĩ yaendie ĩũlũ vyũ. Vyũ. Wesa kwĩthĩa kĩla mũndũ, ona ũla mwandĩke, ũla ũte mwandĩke, ũla ĩ biasharanĩ, onthe makayĩte ũkaya. Na ĩmbwe serikali nĩemetwe nĩ kũaddress issue ĩsu. Vaĩsaa ĩthwa ve vacuum. Opposition nĩyumaalile yĩelesye ene nthĩ kana thĩna ũsu moosa kĩvĩla, makakabiliana naw'o nũndũ basically twĩasya kana thĩna ũũ twĩ naw'o nũndũ wa overtaxation. Serikali nĩ overtaxĩte andũ. Tũkaumya mbesa sya housing, tũkaumya mbesa sya SHA, tũkaumya mbesa sya NSSF. I mean, ya NSSF. NSSF. Ĩĩ, ũkethĩa mbesa isu syonthe, especially kwa mũndũ ũla ũthũkũmaa, ĩwa mbesa nini, na Mwinde can confirm that. Andũ ala me katika biashara, the same thing. Now'o mavinyĩĩwe. Na studies, and he's an economist, syonanie kana ndũ tax a population into success. Ũkama tax. Ũkethĩa you are so efficient in taxing. Ũkama tax kwa kĩla kĩndũ mekaa, na nthĩ ĩsu yaku ĩyĩendeea nesa. It cannot happen. Nũndũ sometimes ng'ombe ĩsu wĩkama, ũkatia ĩte na ĩia ya kasaũ. Na kwoou meaning, kasaũ nĩkatonya ũkw'a. Ĩĩ, nĩũkaikonga ĩia, ũtiwe ne ng'ombe, ne ng'ombe nĩ kũ age ĩkw'e nayo. Kwoou it is not sustainable. Okay. Yeah. Thank you. Mwinde. Twĩvu kwa ngwatanĩo ĩsu ya United Opposition, Linda Mwananchi, na President emea ũno kelele we, kelele mũthei tu, tũthĩny'a andũ sokonĩ. Na methi mathikonĩ matesĩ nũkw'ĩte. Ĩĩ, nĩasya. President aisyu. Nĩasya kana ũndũ ateti aa masũngĩa, pe ũw'o na pe makũlyo. Kĩndũ kya mbee, nĩw'o nĩ kana Mheshimiwa Ruto we akambeinie kuma ĩla watw'ĩkie Deputy President. Ambĩĩisye campaign mamina kula sya 2013. Atw'ĩka Deputy President, nĩw'o ambĩĩisye campaign. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte amba ũkũlany'a nĩ kana ĩ, opposition oyu, yĩtwe Linda Mwananchi, yĩtwe United Opposition, ve mũndũ no vaũvika level ĩla ya mobilization ya Mheshimiwa Raila marehemu. Oyu, vai candidate katika timu ĩsu yonthe ũtonya kwĩthĩwa na ĩla yĩtawa community mobilization ya level ya Raila. Vaiĩ oyu. No Ruto. Vaiĩ oyu. Lakini twĩthe twĩsĩ Raila ona imobilize andũ, ndaatw'ĩka mũsumbĩ. Nũndũ vau ve kĩndũ twaĩte amba ũkũlany'a. Ndu ve ĩkũlyo yĩ vau yaĩte amba ũsũngĩa. Ndaĩsĩla vendi. Kwĩva nĩsilĩte. Ve ĩkũlyo yĩ vau twaĩte ũsũngĩa. Na nĩasya nĩvo DG waweta vanini, lakini aweta ateũsisya. Na isi ũu nũvyũ mũĩ ngalĩko syelĩ. Ve kĩndũ kya mbee kya mobilize. Na nĩasya ndimũsisye clip kĩla andũ matwaie Raila akakũne kula. Kibera, kula yake ya mwiso. Aendie na crowd ya andũ karibu 2000. Maĩ 2000 kana 3000. Na kĩla maendie ũvika polling station, malikile andũ ĩtheo wa 100. Crowd ĩno yonthe yamũatĩĩie lelũ. Maikula. Maikula. Nĩmamũvikya na maĩ namũvikya makakũne kula. Wasisya katika Luo Nyanza, na sisya ikula sya 2013, mũsye kula sya 2017. Ũkamba nĩyo yaĩ na turnout nene ya ODM kũte Luo Nyanza. Ũkethĩa avika kwake soko syonthe niũngamaa. Lakini andũ asu ona me kula amwe maiendaa kũkũna kula. Pave dynamics, na yu ngwasya strategy ya United Opposition eta yĩ very careful. Ve kĩndũ kya mbee kwĩthĩwa na crowds. Ve kĩndũ kĩngĩ crowds isu ika translate to kula. To vote kula. Katika ballot ina polling station, makamũkũnĩa kula. Mount Kenya nĩ tricky kwa planning yenyu. Nye nĩmũnenga, nye ndina interest. Nĩkĩte ũmũnenga advice. Matw'ĩka Mount Kenya maina candidate woo, yes, wĩ leveni, mwĩna risk nene ya turnout. Tũsyoke election inathelile. Ona kau andũ masya, na nĩtwona Eric G nĩwa apologize. Nĩwa apologize kwĩthĩwa amobilize Mount Kenya. Makũnie President. Na makũnia President Ruto. Lakini wasisya turnout ya mwaka wa 2012 na turnout ila ingĩ maina candidate. Turnout ona kau Ruto wakwatie kula mbingĩ Mount Kenya. Akwatĩte 40. Ti around 45 kwa 100. Percent. Wasisya Uhuru makũnaa 98, 99. Kwoou ve andũ aingĩ mataauma makakũne kula, nũndũ candidate ti woo. Ĩla Riggy G ũkwĩtha ate katika ballot, makauma makakũne kula. Kĩla kĩngĩ, history ya Kenya, Mount Kenya, na nĩ analyzĩtwe nĩ experts mũno. Maĩtye Mount Kenya radicaliziwe against Raila. Kwoou mo maamũkaa makũne kula, makũne Raila ndakalike. Raila yu nde katika equation. Yes. Okay? Raila ndende katika equation. Ĩkũlyo nĩ kana andũ ala mamobilize makũne kula, ũsumbĩ ndũkakĩle, kana ndũkaikũya nũndũ wa enmity na history. Makauma yu makakũne kula. Ve candidate factor ĩngĩ yĩ vaa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nĩw'o nĩ kana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ĩwatesiwe nĩ Riggy G. Na mamobilize against him. Nĩ active katika siasa. Na ve na indication ya kana nũkũfund elections. Twĩsĩ fund ngalĩko ĩva. Ona etha fund underground kana ata. Indication ĩla ũnenganĩte nĩ kana ena interest na kula isu syũkĩte. Ĩkũlyo nĩ interest syake syĩva. Mheshimiwa Matiang'i. Yes. No declare kana ũyũ wa candidate wake. Oyu katika United Opposition. Na ona maneena nĩ honest. Matiang'i nĩ non-starter. Ona timu nende wa value nene. Nĩ non-starter katika equation ĩno. Ĩkũlyo nĩ kana mwĩsau ĩla wĩ yaĩ ya Pentagon, ĩla yaĩ ya Pentagon 2002. Na mwĩna capacity ya kũi Pentagon. Na mwaenda Pentagon, ituĩ ii syĩkũka katika Pentagon syĩna ũito wĩana ata katika ii twĩta local grassroot? Nĩndatwenie vai twekale va twanena ĩla kwaĩ Gen Z nini na Maraga ambĩte ũwetwa. Nasya campaign ĩno nĩ non-starter. Oyu ti dead on arrival. Nũndũ ndũtonya build campaign on rule of law. Andũ mayĩsaa mĩao. At the end of the day, ndũtonya ambĩsya campaign kwĩ andũ nĩ rule of law. That cannot be a campaign strategy. Nĩw'o rule of law nĩ important katika economy yonthe. Lakini rule of law ndũtonya ũtw'ĩka nĩyo pillar yaku ya campaign. Okay. No nginya ũkũlye andũ. Nĩasya, nona nũndũ tũisye budget ĩno. Mwishowe ĩkũlyo nĩ ati, nyie nĩilyĩ kwakwa, what do I feel? Kwakwa nĩngũvikĩwa nĩ ũtethyo wenyu. Ĩla nĩilyĩ kwakwa, United Opposition yĩngatha kyaũ? Na ĩla nĩilyĩ kwakwa, UDA, Mheshimiwa Ruto engatha kyaũ? Ene nthĩ malea kũvĩndũka. Na nĩkĩ no kĩmwe mũkĩta, lakini kĩtonya kũmũya. Mwĩasya yai mbesa. Lakini nĩ ene nthĩ meana ata Kenya ala matonya ũvathũkany'a mbesa ila manewa na makavathũkany'a mbesa isu na kula? Ninyw'ĩ mũũtee andũ kwosa mavaki. Mwĩmateea kwosa mbesa ila meũtewa nĩ anasiasa. Lakini ene nthĩ makavathũkany'a ene siasa ma UDA na menyu ila siasa sikũvyũva. Mwĩ sure kana nzoka ĩno mũkũĩthya ndĩkamũvĩndũka yambĩsye ũmũya? Mwaenda ground nenyu mũkewa, kwa Kasongo tũnengiwe kĩna, nenyu mwilĩĩla ityenyu vaa. Mwĩna mbesa isu sya kwilĩĩla Kasongo enasyo. Kĩu kyu kya mbesa. Kĩu nĩkyo kĩemba ũmũmina. Nũndũ andũ meoka machanganyikiwe. Na siasa mbingĩ ona ala maendaa siasa. Yu twaenda yu vaa kwitũ. Candidate ila syũkaa vu. Wĩsaa yu andũ maikũelesya candidate na mbesa ila wamanengie. Ũkew'a ve mheshimiwa ũla wookie kanisanĩ atũnenga 50, 50, 50, ũkũtanĩ ya kũnda. Tũla ũngĩ wookie, ona malilikana ĩsyĩtwa, atũnenga 100, 100. Na yĩw'a masya ithyĩ twakũnie ũla atũnengie 100. Manyoka kota. Kwoou, eka ũĩthya nzoka ĩno. Kĩla mwĩthĩwa mũĩthya nĩ ene nthĩ. Ĩĩ, wĩminĩa yu. Na wasisya, nĩasya, nĩnakũna, kũlĩa twakũnie 2002. Kĩtumi kĩla kyatumie mbee Mheshimiwa Kibaki oka ũlika, nũndũ siasa syatũngiwe level ya mbesa yaĩ vata. Yaĩ vata. Campaign yasongiwe weethĩa yu nĩ about agenda. Ti mbesa ila iũnenganwa. Weethĩa ona yu mbesa sya Moi iyĩka impact. Nũndũ andũ maĩtye mbesa ii tũnengawe na andũ ma siasa iũtũtethya. Okay. Lakini yu mũkwete ĩthya nzoka ĩno. Minĩa. Nzoka ĩsu ĩkamũya. Nũndũ ene nthĩ makavathũkany'a ũla ũkũmanenga sya Kasongo na ila syenyu. Na mosa sya Kasongo wenda kũvanga maikamwĩtye syenyu. Thank you. Margaret, nĩũnenga less than a minute. Ĩĩ, nĩ asante. Nĩnenda ũsũngĩa Daktari Muinde kana in terms of andũ kumaala makakũne kula. Turnout, ĩĩ. Andũ maumaalaw'a nĩ maũndũ elĩ makakũne kula. Maumaalaa makanyuve mũndũ mendaa kana makavute mũndũ matenda. Makenũkye. Na vaa kesi ĩla yĩvo nĩ kũvuta mũndũ matekwenda. Na andũ nĩmakomanaw'a nĩ vata kana thĩna. Vaa andũ ma Kenya makaumaalw'a nĩ thĩna makakũne. And you will witness turnout ĩla yĩthwa yĩ kw'o 2027, ĩkethwa yĩ unprecedented, ĩkethĩwa ne turnout ĩtaoneka. Nũndũ yu nũla ũilyĩ kwake ũũ nũkwĩw'a kana nĩtaĩle kũendeea na mauta mayuma mbesa ila sikwĩw'a sikuma mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ. Nũla ũilyĩ kwake ũũ nũkwĩw'a kana syana sya Kenya syaendee na ila syaumaala kũya syaĩle athangwa na isasi. Nũla ũilyĩ kwake ũũ nũona kana makanisa ĩmaĩle ũvamĩwa nĩ goons. Haya. Kwoou Akenya makaumaala. Lakini, ndakĩtarĩ, you have a point in the sense that na ĩneew'a ũtanu ũndũ wa ũndũ wamĩput. You are throwing it as a challenge. Kana the united opposition nĩyaĩle ũsisya maũndũ asu, ũkethĩa nĩyeekĩa strategies ila mbaĩlu. Embwa nĩmekwenda ũsinda kwa rahisi. Ĩĩ. Yeah, I think that is what you meant. Aya, yu nĩ saa 5:30, ndatĩka 32. Enda tũsye na mwene nthĩ mwe, nĩ asiata ĩũlũ wa budget, ĩũlũ wa maũndũ ala tũendee kũneena vaa ma kĩũteti. Nĩngwathie nĩngũsoma maũtũmani maku, na wavika Facebook, enda ũshare, ũshare no mana, na wathi YouTube, etha ve mũnyanya wĩ vaasa, wĩsee vaasa na TV, kana mũtũmĩe link ya YouTube nĩ kana ũsethĩa nĩwasyaĩĩsya. Nĩ mũvea mũno. Twambĩe na Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Yohana Kamwele, easya aendee na kũsyaĩĩsya ngalĩko sya China. Of late, Masakũ ve na muutĩa mwingĩ wa siasa, exchange of hot words, matusi na mbuluti mbingĩ mũno. Machakos County, some politicians masisye, meke adabu kidogo, mavundĩsye syana, o mevundĩsye syana tabia chafu. Budget ni mchezo ya town. One term may be real. SKM for president. Nake Christopher Mbaluto easya, Maanzo, maũndũ asu ũũtũtavya mwaĩle kwĩkĩa mbungeni. Mbona yĩla mũkwĩyongela mĩsaala mwĩtũtavasya? Vaa angĩ manyai Ruto okĩte o ĩngĩ tũmĩanĩsye mpaka 2032. Nake mũndũ ũkwĩtwa Samuel Mũlinge akasya, huku Kangema tuna turau, nĩkwatya mwĩasya nĩ one term. Stephen Gĩtahi kuma Kangema. Okay. Nake mũndũ wĩtwa John Mwendwa yasya, I don't think Kenyans are ready for another Kikuyu president. If Gachagua chooses to vie for a president, then Ruto will definitely get a second chance as president in 2027. Nake mũndũ ũnwĩtwa Mwamisi Simon yasya nĩwendee na kwĩthukĩĩsya ngalĩko sya Umoja 3, na Samson Musyoka ngalĩko sya Eastleigh Air Base yasya, Erastus ngũlĩlye senior counsel senator wakwa Maanzo ĩ, na nĩwĩsĩ mĩao, ndaneesĩ kana Gachagua ndesa kũsinda ĩkoani yĩu. Vau kwa Gachagua kũvalũka ĩkoani yake nĩ nzĩa nzeo ya kũmina Ruto kĩũteti na ngũmbaũ yitũ Kalonzo asakũe Senator Sifuna ta mũnini wake. Amũika aingĩ mekwata mbau Sifuna na mena kula mbingĩ mũno sya kũmwĩnũkya Ruto kwakya tene tene. Okay. Onesimus Kinama yasya the KK 2026-2027 budget is hugely premised on borrowing and overtaxation of the citizens. These will affect the purchasing power of Kenyans and subsequently affect the economy. There is serious constitutional regression as evidenced by the emergency of a state of goonism, biased judiciary, and lame duck legislature. The silent majority will rise, the vocal will be silenced, the rule of law will prevail, and ultimately that the will of people prevail. Aluta continua. Erastus, salimia hao viongozi sana, ũsetwa Ben Paul. Seneta wakwa Maanzo, nĩenda mũinenga Gachagua andũ, nĩenda mũinenga Gachagua ũndũ ũtonya kũsinda ĩkoani yake kotinĩ wa appeal, o nakwa ũndethye nũndũ ve na ĩkoani yakwa yĩ na myaka 7, oh, ya fatal accident na kambuni, okay. Kambuni ũsu nĩwathelile ũwetete vau. Ũsu nĩ mũndũ wenda ũtethyo, Senator Samson Musyoka. Nake ndawenda naweta namba yake yu, ndĩsĩ mwĩtethania ata. In politics we need a noise hornbill. Ũsu easya kĩla ũsũngĩa. Easya meenda Gachagua. Vailiu. Ũsu ĩsyĩtwa yake etawa Kosnivich. Okay. Aya. Kũminwa kwa lelũ ũsu kũivĩndũa wathi wa one term. Na ũndũ ground iilye, ona Ruto akatwakĩa kĩla mũndũ nyũmba yake, ndaema kwĩnũka 2027. Agnes Virginia, hello Erastus, salimia hao viongozi. Nakubaliana na Muinde kuwa Gachagua atakuwa burden kwao because najua demands zake zitawapea headache vibaya sana. Okay. Daniel Wambua, ambia huyo kiongozi wa UDA Muinde awache kutetea serikali. We, opposition round hii makasinda kwa kĩlungu kĩnene mũno. Ruto nũlikie kũkĩa one term. John Mbithi, ese president nũkũkĩa. Akamba ala makomete nũndũ wa kũnengwa. Okay. Erastus, 2027 baada ya usakwani, tũkasyoka vaa ĩngĩ, na ndeto ĩkeethĩwa ĩmwe, kura nĩnang'eiwe. Na mwiso, ũla ũkatangaswa nĩ IEBC chair nĩwe ũkeethĩwa mũsumbĩ, andĩka vandũ. Salimia Senator Maanzo na umwambie tuko one term, tumechoka na kupanda kwa gharama ya maisha. Ruto Sugoi direct. United Opposition makwatana na Linda Mwananchi, Ruto akasindwa na more than 3 million votes. Mwa kwangũlĩlye Maanzo kana makatonyana na Ruto e upinzani. Eh? Nĩwakwatya ũndũ ũkũlya? Ĩĩ, yu e upinzani. Makatonyana nake. Aya. Erastus, kethĩa atongoi asu mũno, hiyo kitu Doctor Muinde amesema kuhusu SKM ni nini amefanyia watu, in brackets, read Wakamba, is very important to be addressed by his technical team. Remember, this is the only thing inaweza tumiwa kupiga Kalonzo kwa sababu hii ya NYS land ilishindikana. Remember Kibaki kabla awe rais alikuwa anaambiwa hakuna kitu alikuwa amefanyia watu wa Othaya. Lakini wakati alipewa mamlaka, aliacha record inazungumziwa up to date. Samuel Mbuthe Njeru, kũu yaasya technical team ya SKM nĩyaĩle kwĩ package nesa ũndũ Mũinde ũkwasya. Kũu nĩmwetĩkĩlana na kau? Aya, enda tũmine ũtũmani wa mũthya. Ruto ookie kũvingũa vocational training ya Kamũkũnji na yavingũiwe myaka 3 mĩthelu nĩ MP, na aendaa ona kũvingũa transformer ya stima na kĩlasi kya GSS, ũla nĩ wĩa wa MCA. Kavala opposition leaders maendaa kanisa na matanga vena kĩtumi. Ũsu esũngĩa president, nũndũ president aisye kana opposition makwetye ũthyũ matanga na matesĩ nũũ ũkw'ĩte. Kwoou ũsu yasya kana opposition me kavaa. Nenda ũsoma motũmani ma YouTube. YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official. Nĩ mũvea mũno kwa ala mwendeee na kũsyaĩĩsya ngalĩko ya YouTube. Nĩ mwene, kwoou yu nĩnavika nĩsome motũmani menyu. Nĩambĩe na mũndũ ũkwĩtwa Peter Njama, yasya, "Watching from Thika, one term." Freddy nake asya, "Nyie kawaida yakwa nĩ ovaa Saguri, Garissa County. Tũmwĩloele twĩ ovaa na anyanya wa Kunadu na Boya na Hussein." Kethĩa makaya asu mũno. Kuma ngalĩko sya Garissa. Ruto akenũka tene tene. Kennedy Mũteti, Onesimus Mũtune, watching from Ngong Hills. Huku ni one term. Nake mũndũ ũkwasya, "Manzo, your argument is, and reasoning is very illogical." Ũsu etwa Melbourne Kosi. Nake akasyoka ĩngĩ akasya, "Please talk about NGCDF, how it can be sent to county governments to manage the education of their people." Nĩkwatya kĩu nĩmũneenea, Mheshimiwa Maliti. Ve mũndũ ũkwasya, "Manzo nĩwe next kingpin. Nenga Manzo namba yakwa, andũmĩe kaindo. Nĩna thĩna mũno." Etawa Voma Mũnyao. Nĩwew'a ũndũ wakambĩĩsya, ambĩĩsya kana Manzo nĩwe kingpin. Alafu yetie namba. Namba ya senator yĩ mĩtandaonĩ. Na mũkũlya namba ya Senator Manzo, in public domain. Wathi mĩtandaonĩ ndũmĩkosa, ona page-inĩ yake ya Facebook. Kwoou ala mwĩetye namba ya Manzo, ndei mwose kw'o. Kalonzo is experienced in doing what? He has been there for long with nothing attached to his CV. His Excellency is not impactful in his leadership. Geoffrey Kyalo. Ũsu aneenea kala kaindo mũindo kũneenea. Ambia huyo kiongozi wa UDA, ũsu nĩ ũla ũtũmĩte kũya Facebook. Mr. Kĩthũku kĩvĩndĩ kĩendee nesa. Okay. Ngalĩko sya Ilovi nĩ ngalĩko yĩva ĩsu mũtwe ũtũkwatya nesa. Ndavye nĩ Ilovi ngalĩkonĩ yĩva? Mũndũ ĩ Boniface, eh? Mũle nĩ kenda wĩsĩthya thĩna ũsu nĩwathĩnĩkĩwa. Ve mũndũ ũkwasya ũtũmani ũsu wa mbaya. Thanks, Muinde, for that question about performance. Raphael Mutuku, Maleti ni fire. Mwana Arsenali, mwana ũsu wa political analyst, asya ethĩawa katĩ, but ũsu nĩ mũndũ wa UDA. Ũsu nĩ ũla referee ũmũvuvĩthasya mũvĩla, kumbe ena timu yake. Vau kwau ekane na ũvũngũ. Ĩngĩ maasya nĩ wa Wiper. No, ngũnenge mwana masũngĩe, etawa Benson Mwanzi. Saa sya kũ reply syĩnavika, nĩngũmũnenga. Aya, na ĩndĩ graphics nzyaĩsye ũvĩndũa headline ĩsu. Wakenya tumechoka zaidi, tunataka viongozi wanaongea sauti yetu. Naomba watu wafunguke macho. Mwana Arsenali, watching from Qatar, one term is unstoppable. Even devil is saying one term. Ruto is like a tourist. Even his name in order is tour when rearranged. Oh, easya ĩsyĩtwa ya Ruto nĩ tour when rearranged. Na nĩ tour wa, vena R, vena U, T, O, Ruto, tour. Wa Kenya. Aya. Rastas, watinda ata we nyie nĩatinda nesa. Kethia makai asu na ndiũkũlya ĩ, manzo na malea Ruto nĩ two term. Ũsu ĩ mũndũ asya mbona vaina mũndũ wa UDA ĩkũmbĩ yĩ, ũno nasoma, kanĩsome ũngĩ, mwana ũsu wĩtawa Mũinde. Akili yake yĩnthaa yĩ ĩũlũ mũno, alafu yĩ ya manzo ĩ, maeke kũkitana ene kwa ene nũndũ twenda tũneene na wasya ũmwe. Mũinde, Mũinde measya Mũinde nĩ wa UDA. Gladys Mwelu, salimia my DG Maleti sana, manzo anoete mũno na mwĩ atumie nĩvĩndũa kura yakwa, natwaa Makueni. Gladys Mwelu. Nakwĩla ngaetie kula ũkavĩndũa wete kula kwakwa. Akamba ala metha ma mavu moo no tũmesĩ, Ũkambanĩ nĩ one term, Boniface Mũtuku. Andũ atatũ ma mwisho, ve mũndũ ũkwasya, watching from Sugoi, Boniface Mũtuku. E Sugoi? Asyu. Ngũkũ measya ata? Ndanatavya measya ata. Kwele kwata easya Maanzo and your likes, mwĩkũma mwĩlĩka. Kalonzo nowe ũkũka ũsinda President Kenya, James Musyoka. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ Lewis Kitheka. Niko Mlolo, niko Mombasa. What makes me happy ni nikitembea kila mtaa unasikia Kalonzo. Oh, Kalonzo means Ukambani tuko national leader. Amen. Ũsiasya kĩla vandũ Mombasa nĩ Kalonzo. Aya, yu nenda ũsoma motũmani ma 23915, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na nĩngwathie kana watũma ũtũmani waku vau, nĩngũũsoma, ndavye wĩtawa ata na wumĩte va. Nĩambĩe na mũndũ ũkwasya Erastus, Maanzo ndekũsũngĩa ĩkũlyo ũndũ ũmũkũlya. Nũndũ wamũkũlya opposition nĩ united, yes or no, ayambĩĩa kũkwĩa mbũi sya Uhuru nĩsyoiwe. Ai, ndinew'a Maanzo yasya. Mũndũ ũsu amboneaa mũno, ndĩsĩ mũndũ wa mũthemba mwaũ. Ndanandĩka ĩsyĩtwa yake. Oh, etawa Mwendo from Nairobi. Mũtongoi TV ngele sya atongoi asu. Kwa vaa kote kotine, vaa kotete kĩvĩndĩ. Na Linda Mwananchi, na United or government mwa ona maivikya 6:45 AM makethwa me kũasa malikile street State House ngetinĩ. Ia, mena 12 to 13 million strong Kanaani mavĩndĩnĩ Makueni. Ũsu asya by 6:45 maketha State House. Kũlya Maanzo, Caleb Amisi nowadays is nowhere to be seen. What's going on? Cyrus Engelko sya Nairobi. Caleb Amisi kwĩyo kwanza aisye kana Mheshimiwa Kalonzo na Gachagua maĩle ũkwata mbau Sifuna kũtw'ĩka president. Yu ũyekũlya nĩkĩ Caleb Amisi ũteoneka senator, lilikana ũsũngĩo ũsu. Hello, Bwana Nzomo, kĩlungu kĩ sawa, kethya Maanzo, Mũinde na Maleti mũno. Mheshimiwa Maleti ako sawa sana, mũkũlye eũngama kĩvĩla kĩva mwĩ senator, Maanzo akamwambie Kalonzo akipata chance ya kupeperusha bendera ya urais, achukue Sifuna awe naibu wake. Sifuna ako poa, ni Apostle Dan, ngalĩko sya Nairobi. Yes, director. Aya, Kelvin, nĩneteele ndavye wĩasya ata? Ĩĩ, no ũkĩtosa simũ ndatĩkanĩ, by ndatĩka 3 syũkĩte. Kwa tũtamba ũsoma motũmani ma 23915. Maanzo aongelwa chai nũndũ vau va Linda Tumbo nĩwaweta nesa nĩ Eunice kuma Katoloni. Erastus Teli Mwangangi, no budget for deputy president to do development. So he was doing through instruction from Uhuru Kenyatta. Ti Mwangangi nĩmalĩtye. So blame Uhuru Kenyatta, na Kibaki ndaisisya. Ndinakwatya vũndũ wasya. Ũsu etawa Mũsyoka ngalĩko sya South B. Mũtongoi kethĩa atongoi asu, na mũno wĩkethĩa speaker witũ, Honorable Mbilu, nde vano naku Mbilu ũmũnthĩ. Na ngewa ya serikali ĩla twĩ nayo, twĩtia kũea, twasya punda amechoka na hakuna otherwise, pamoja mpaka mwisho. Nĩ Mũteti mwĩsũkũũe wa Nduti kuma Makueni Kilili. Wambĩthĩrwa Mũlenyo? Ngwĩtwa Mũlenyo. Mũlenyo Royal. Kalonzo tunajua ako poa sana, atapata support Mount Kenya, hata sisi. Kalonzo tunajua poa sana, hatawahi support Mount Kenya, hata sisi hatuwezi. Wazi hata. Ndinamũkwati. Saa ingĩ meza mbandĩke syĩndũ vaitele. Please ask Senator about Caleb Amisi. Mbona saa hii ako out of movement? I'm giddy. Ũsu nũngĩ wa kelĩ. Kweli nĩw'o serikali ĩla yĩvo nĩvangĩte kũya kura 2027, ĩndĩ tũmene. Yasya serikali ĩla yĩvo nĩvangĩte kũya kura, ĩndĩ tũmene nesa. Maivaati. Twĩmenũkya maseng'e. Ũsu nĩ ũng'ei wa asee kũandĩkĩthw'a kwongelekea kwosa mbesa sya asee. O, ila mbesa sya asee mũweta. Senator Manzo kwa Manza ũtalo wa asee ala mosaa mbesa syoo ũsee, sya ũsee, tũmanye ũtalo wamo vamwe na ala mekwongeleka. Ũsu nĩ ũng'ei. Nĩtwa Onesmus Kyalo kũũ. Wathi no ũmwe, Ruto enũke, vai ũmwe wĩna vata nake. Atongoi ma ĩkũmbĩ kĩtheke mũno na ĩkũmbĩ yĩendee nesa nĩ Maloe ngalĩko sya Kakomoti. Asante kwa Bwana Mumo for educating Manzo for free political. Richard Erastus Kalonzo akifuata Gachagua, hakuna mtu anaweza mchagua. Ni PM from Nyeri. Ũsya kũya Nyeri, nĩendee na kwĩlola Mũtongoi TV, nĩna mũtumĩa Jacqueline, swetwa Jacqueline Syombua, ngalĩko sya Mwala. Aĩ Mũtongoi TV, mboya yaitũ nĩ atongoi makwatane vamwe nĩ kana tũsinde kĩla tũkwenda. Ninye Mũtũa Nyasya kuma Kitui County, na ĩndĩ maũtũmani o mavũthũ nĩ kenda inose simũ. Gachagua, issue is closed chapter, is only Kamba community and leaders cheated easily by the other communities. Richard Kitui, tuko pamoja huku Chambevo ni Kimanzi Tito. Okay. Kĩtwa Tũmangethi. Good evening team, kubwa, kubwa, pamoja hadi mwisho. Ni Felix Mbithi Kimeu, Matinga, Kitui South, Athi Ward, 100.2, loud and clear. Isu nĩ Mũtongoi FM wĩ kauntinĩ ya Makueni na mawĩthyũlũlũko. Yuta ũyũ akwatĩtye frequency ya Makueni 100.2. Seku ĩkwete nesa ngalĩko sya Athi. Na ĩndĩ maũtũmani mavũthũ, ĩkũlyo yakwa na ti kwa ũthũku kũsoma budget president atevo. Ĩsu ti ĩkũlyo ĩngĩ. Nĩ Makau. Kalonzo the best, but ajihadhari hapa Ukambani, akubalie mchujo. Okay. Gregory Kimatu Kitoni Masi. Aya, maũtũmani atatũ oka ma mũthya. Silikalĩ ĩnaleile kũsoma budget ya mbesa. Ĩnaaĩle kũsoma budget ya mbesa ila syĩvo. Trillion nĩ mbesa mbingĩ mũno. Mĩĩkĩĩo ĩsu nĩyo ĩkũtuma mwene nthĩ avinyĩĩka. Kyalo Mbaitũ wa Kĩkĩma. Linda Mwananchi na Linda Ground ni possibly ĩkenũkya Ruto nĩ Elijah Peter kuma Kathiaka. Nĩ kansala Mbĩngũ kuma Mbũũnĩ Kaanĩ. Atongoi ma Ũkamba mbee mambe ũkwatana. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũtũmani maku. Ndinamina onthe, ĩndĩ nũndũ wa masaa, eka tũnenge andũ ma simũ namo mwanya. Yu nĩenda kwosa simũ, kenda wĩsĩthĩa nĩtweanany'a maũndũ. Kwoou, kũna simũ 0792792553. Kelvin, nĩenda yu ũnengelelye simũ. Natia director amanyĩthya kana simũ nĩ mbingĩ. Yes, hello Mũtongoi. Mũtongoi TV. Nĩnena nao. Hello. Hello. Ĩĩ, nĩnena nao. Nĩwasemba, nĩwasemba ũsu. Nenge simũ ĩngĩ. Ĩĩ, wakũna simũ neena tafadhali, eh? Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩnena nao. Hello. Nĩnenete nao. Ũneenete na Kamũnyambũ kuma Kamũtei. Kamũtei nĩ kũya Kitui East. Ĩĩ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Kamũnyambũ kuma Kamũtei. Ĩĩ, o Kamũtei. Karibu, eh? Ĩĩ. Aha. Nĩnendaa ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, eka ndemeteme vanini. Ĩĩ, nĩendaa kwasya ĩ, vaa ve local analyst, na ve kĩndũ ngwenda ũvanũa. Ĩĩ. One time, twĩmeelekany'a na mũndũ weewa, "Fulani must go." Ĩĩ. Kwoou one time nĩ agenda tosha. Kĩtumi nĩkĩ? Ĩvinda ya ngany'a must go, o na kethwa waũngamisye mũndũ aumĩte ndĩthya, enũkye mũndũ ũsu, ethenũkisye. Ĩĩ. Kwoou kĩla kĩvo, mũndũ ũũ nũendete, kĩĩ nĩ, ũũ nĩ mũsyĩ, ti kĩlũnda. Asante. Thank you. Kethany'a ka mũtei. We, ũũ nĩ mũsyĩ, ti kĩlũnda. Tose simũ ya kelĩ. Siwamina. Hello, Mũtũngi. Amenda. Wakũna simũ ũsiende. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Watinda ata kĩthũku? Nesa we, watinda ata? Ketheka ĩvu ĩkũmbĩnĩ mũno. Ĩĩ, twaketheka. Wĩneena na Kĩtheka wa Nguthu kuma mũtitũ wa andũ akũũ Kĩtui East. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Nĩvo kwa mheshimiwa ũla witũ nĩ Mũloti Mbai. Ĩĩ, nũndũ wa nĩngwasya ala mokathĩa silikalĩ kĩthũku kũu mũtitũ wa andũ. Aha. Endeea. Kũu mũtitũ wa andũ ithyĩ, mũtitũ wa andũ ũthũkũmaa o Kyobe town. Mũtitũ wa andũ nĩ mũnene kana Kĩtui East, yumĩte Nzambanĩ yavĩta Mwĩtĩka, ĩkesĩla mũtitũ, ĩkathyũlũkanĩa na Mũi. Ĩĩ, na wĩasya ata? Malelũ maathũkie vyũ kũu, na ithyĩ twĩ silikalĩnĩ ĩsu, mheshimiwa witũ, MCA witũ, me silikalĩnĩ. Na maĩ ĩndĩ malelũ wavika ũvu Kyobe town, nũvanekĩwe kĩlomita 6, aavu ii. Ithyĩ kũĩ twathĩnie vyũ, nĩtũkwasya opposition ĩkwatane. Sifuna e vau nthĩ wa Kalonzo, makoosa kyoo. Okay. Ĩndĩ meekĩa mũtumĩa ũngĩ vau. Ithyĩ nĩtũkwasya kana Gachagua ndakethĩe nũndũ silikalĩ yoswa enengwe vana ve Musalia Mudavadi. Silikalĩ nene. Na kwĩ amantha matume ndũũ na ala Akamba mate silikalĩnĩ. Ah, nĩweew'a. Asante, ketha nĩ mũtitũ wa ndoa. Ai. Ndĩsĩ twĩ vaa ya vaasa. Easya kuma silikalĩnĩ MCA na ma MP masi. Lakini kwĩ malelũ. Aya, twosa simu ya katatũ. Hello? Hello? Ah, ndĩsĩ. Nĩtwathelelwa. Aya, tũke twamina. Nenda simu itano. Nĩtiele itatũ. Aha. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi TV. Nĩneena nao. No, wĩneena no Mũtĩsĩ katika Lilũnĩ Jiwe. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩtwĩw'a mayasya twasya uchumi nĩũendee na kwĩana nesa, lakini twasisya kũũ nthĩ ĩtheo, kũũ kwĩ mwene nthĩ ya kawaita nĩ mũvinyĩĩe vyũ. Oyu matonya mamba ũseũvya kũũ nthĩ ĩndĩ maiweta kũu ĩũlũ uchumi nĩ mũseo na kũũ nthĩ w'onthe raia ya kawaita nyamau. Okay. Mailye uchumi kũũ nthĩ, ũsu yasyo. Simu ya kana. Twose simu ya kana, masaa mathi vyũ. Hello, Mũtongoi. Tongoi. Nĩneena nao. Nĩneena Nziveli Mũnyao Mũoki wa Kativu kuma Yekanga kũu Makueni, Kathonzweni. Aha. Yu vaa Ruto kwasya ai, atumĩa angĩ mekũna kelele. Ĩĩ, kũu sokonĩ. Na maitesaa manana. Isu no twasye no nthele sya ng'oi yĩũkw'a nayo yĩilye okw'a kĩtumi nũndũ mũio ũla taĩkĩtw'e nĩ mũito. Kũu nĩ kũte namba tu ngũlye Maanzo atĩĩ. Mũkũlye. Yu mũndũ takwa nyie Kathonzweni ward nakwete vyũ na nakwete mwavuli ĩvinda ya siasa mbĩtũku na taava wĩa. Yo ithyĩ amũika kũlea ũkwata wĩa ũsu nake no Kasongo ũlikĩlĩĩlĩte akachangia kũlea ũkwata wĩa kwitũ. Nũkũsũngĩa ĩndĩ. Thank you. Kethany'a Kathonzweni. Kũnĩko, ũsu ti mũtũi? Yes. Kanga. Kũu kwitũ mũsyĩ. Kwĩko kwa Maanzo. Aya, nenge simũ ya mũthya yu. Kelvin. Ĩĩ, vyũ. Yĩvo. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩneena Mũsaa Mwĩkya kuma Athi River. Kuma Athi River? Yathe Maanzo nĩ Ĩĩ. Wakwa. Nĩngũkũlya atĩĩ. Yo nyũmba ii syakawa syĩna vaita mwaũ kwa mwene nthĩ? Kyaũ? Na mbesa ii manangaa sya kwakĩthya ii nyũmba, no matete mwene nthĩ ũkenda nĩ kwa Mbesa ii sya makaa nyũmba. Ũkenda transport nĩyatheea. Okay. Nũndũ asisya transport nĩyo ĩũlũ. Wona transport yambata no mpaka kĩla ũndũ w'onthe ũkenda wĩ ĩũlũ. Ĩĩ. Ku mbesa sya nyũmba mailĩte na mekĩte ku kwa makekĩa mautanĩ atu ũkenda nĩmololosya mwene nthĩ maisha. Asante. Aya. Nĩ mũvea. Thos, wasya wake twĩ naw'o nesa. Lakini asya mbesa isu sya affordable housing no itũmĩwa maũndũnĩ angĩ. Na ĩndĩ twĩvika vau, kwosanya simũ na kũsoma maũtũmani. Nĩ mũvea nũndũ wa kũkũna simũ, na nĩ mũvea nũndũ wa ũtũma maũtũmani maku. Ĩndĩ nũndũ wa masaa, nenda tũvikye vau ngalĩkonĩ ĩsu, tũsyoke vala ve atongoi o kwa ĩvinda ĩkuvĩ, nĩ kenda wĩsĩthĩa tũendeea na kũminũkĩlĩĩlya. Mheshimiwa Maliti, twambĩe naku, nĩweew'e ene nthĩ mawoni moo ĩũlũ wa ũneenany'a witũ. Ndĩsĩ wĩna kyaũ kya ũweta ungu wa ndatĩka syathi mũno 3. Yeah, asante. Nĩasya, kũu nĩkw'o kwĩtawa kwĩthukĩĩsya ground. Simũ isu syauma all directions, na ndũnyuvaa nũũ ũla ũnũkũna simũ. Ona ndyĩthaa nĩsĩ. Na ndwĩsĩ nũũ, ona ndwĩsĩ nũũ, lakini nĩweeweta. Andũ asu onthe maneena na wasya ũmwe, one term. Na kĩtumi kĩmwe ene nthĩ maemeete vu one term nũndũ wa thĩna ũla monete. Ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ vyũ, na the current government ndĩkwapya kũelesya yĩna atũa myaũ ĩnĩkwenda kwosa nĩ kenda ĩtatũe problem ĩsu. Andũ methu kĩu nĩ ta meĩw'a mũsumbĩ ũũ wĩvo akasyoka ĩngĩ, maũndũ asu to mo metho maendee. Kwoou, in terms of kũmanya andũ measya ata from different directions, andũ measya ũu kana nĩ one term. Kĩla kĩngĩ, of course, nũneew'a kwĩ andũ amwe mekwasya Ruto akasyoka, na argument syoo nĩ kana nĩwe mũsumbĩ, nĩwe wĩkalĩle kĩvĩla. Lakini ndimea, vaa Africa vanaethĩiwe na instances where o asumbĩ mekalĩle kĩvĩla. Ĩmwe nĩ Zambia. Ekala kĩvĩla na one term aumw'a. Nĩasya Ghana, kĩndũ kya mũthemba ũsu no kyeekĩkie. Na nũndũ Kenya nĩ nthĩ ya katiba. Kenya nĩ nthĩ ya kyaũ? Katiba. Ya katiba. Tũatĩĩe katiba kaitũ. Twathi vaaya, twathi ũkũna kura na twakũna nesa. Kembĩw'a mũndũ wa opposition nĩwe esinda akatangaswa. Na kembĩw'a Ruto nĩwe esinda akatangaswa. Nũndũ tũatĩĩaa katiba. Okay. Na vai mũndũ as an individual ũtonya ĩthwa e power nene mbee wa ene nthĩ. Paiye. Okay. Vai mũndũ ũmwe, ethwe nĩ mũsumbĩ kana nũũ, ũtonya ĩthwe na vinya mwingĩ mbee wa ene nthĩ. Kĩla ene nthĩ meamũa yavika 2027, nĩkyo kĩĩkĩka, na kĩu nĩkyo tĩya. Okay. Thank you. Senator, kwa ũkuvĩ na ũndũ twĩ na masaa. Ĩĩ, na nĩneew'a o makũlyo kavaa makũlw'a na nengĩ nĩngwenda kwasya nĩ nthĩ wa mũthenya mũasa mũno, nũsĩ kũvangĩthya rally kwĩthwa kwĩ kĩndũ kĩ laisi. Na ndyasya kana andũ ala maweta ĩũlũ wa school fees na CDF. CDF yĩ ovo, lakini CDF ndĩĩvĩaa syana syĩ primary. Yu mũsyai ethĩa akatawa mathiĩ primary, na ilũngĩlw'a syana. Oyu wenda mũndũ ũsu athi va, na ndatetheka nĩ CDF nũndũ ĩvĩaa secondary kana university kana college, kana ke primary, kana ke nursery kate sukulu. Wona mũsyai ũsu ta wĩna thĩna na ũkuĩte mũio wĩana ata. Kwoou nĩna kwasya, kĩsomo kyonthe kyaĩlĩte ũlikĩlwa free nũndũ ve mbesa mbingĩ na mbĩanu sya kĩsomo. Okay. Lakini yu ndũone budget yeekĩwa katika Ministry of Education. Mbesa isu ndũkasyona. Na imwe nosyo ikwete ũtũmĩka kũkũna makambeini aa, ũkona maendee kwosa ndeke, kwĩka na kwĩka syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kwoou mbesa sya Kenya ikatũmĩka nesa, ona mbesa sya kaũntĩ ikatũmĩka nesa. Wona andũ aingĩ matetheka, nũndũ mũndũ ũla mũnyuve aĩlĩte ĩthwa e mũthũkũmi wa andũ. aĩlĩte ĩthwa ne mũndũ mũandĩke na andũ. Ti we mbosi akamaumangaa ũndũ ũkwenda. Okay. Aĩlĩte ĩthwa akwete kũthũkũma andũ na kenda wĩthĩe nthĩ nĩyookĩlaa yamesya vinya. Kyambĩĩsya nĩnaisye kana ethwa nthĩ ĩna rekodi ya kũaa andũ ovyo ovyo, ethwa nthĩ nĩnĩũfaamĩa andũ me makanisanĩ, ethwa volisi nĩnĩũkwata mũndũ efaamĩanĩte, na isyoka ilekywa na atĩ simũ nĩyakũnwa, vemini andũ asu nguni isu syĩ na mwene, na ũsu yu nĩwe criminal ĩla nene. Na yu nthĩ ya mũthemba ũsu ndĩthwaa na ndaĩa katika nthĩ ila ingĩ ĩũlũ wa nthĩ. Kwoou na Ruto atũwa kũu kw'onthe, asumbĩ nĩvo makamũthokasya o kũmũthokya o tondũ mũeni ũthokaw'a. Lakini wĩthĩa maikwĩthukĩĩsye na mai kĩndũ meũnenge na matitethya nthĩ yaku. Okay. Waendeea ndimina, waendeea na ũete kũtw'ĩkĩka wĩete mbola vaa Kenya, ndũkona tourist, namo nĩmo maandĩkĩte andũ ala aingĩ. Andũ mesyoka maeke ũka Kenya. Nũnonie Israeli na nthĩ ingĩ ninanenganie ũtũmani kana andũ moo mathi Kenya mamanye nĩmatonya kũsyoka na mbola katika nthĩ yoo. Kwondũ wa ũu yu syĩndũ ta isu siendee, waziri kwĩkũna kĩthũi akasya, "Tũiatĩĩa ũtw'ĩo wa koti." Vai ũndũ wĩsa ũnengwa ndaĩa nĩ nthĩ ila ingĩ ila inengaa mĩao yoo ndaĩa na inengete human rights ndaĩa. Ndwĩsa kũnengwa ndaĩa. Kwa ithyĩ twenda nthĩ nzeo yĩ kavaa. Nye kũlingana nũndũ noona Thĩka. Mina. Nũndũ noona Gĩthũrai. Nũndũ kũya Western ndiye kũilye. Mheshimiwa Kalonzo nũme na afuasi maingĩvĩte. Nĩona President Ruto ndisi akaumya kula va. Ona masya nĩmekũya vati imwe syũyĩka. Andũ nĩmaamũĩte kũmwĩnũkĩa, na nũkwĩnũkw'a. Kwoou Akamba me nzika. Mũwa mũnene na Akamba asu angĩ. Ya, Akamba me na nzika. Na andũ mose kula, nũndũ ve andũ bado mataaĩsa osa kula na mũomo no mũvingũe. Osa kula, ivandĩ syusĩe kwa chifu enda ũthi. Na kana syola twĩtha tũikũna kula. Wĩthĩe wĩvo na nĩwatetheesya. Kũu Akamba me na nzika kana ina nzika. Na ithyĩ tũikathulumu mũndũ, twosa ũsumbĩ. Tĩkamũthokya inyuonthe, mũke kũenjoy naitũ. Nĩsĩ na points kauta. Ĩĩ. Wa ndatĩka 2 kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ, asante, isũngĩo kwa mĩtũkĩ. Ala mekwasya nĩ wa UDA, kana ila ingĩ na ivani na mbalũka, mwavangie nĩ wa United Opposition. Kwoou ithyĩ twekala vaa kĩvĩlanĩ, tũyũkaa ũkũtavya kĩla wenda ĩw'a. Tũkaa kũanalyze maũndũ ũndũ na endaa na topic ũndũ. Endaa na topic ũndũ ilĩ. Kwoou nĩwe mwene nthĩ, ithyĩ tũkũlanĩasya maũndũ ũndũ ilĩ. Wow. Ketha wa UDA ũkekala UDA, ketha wa United Opposition ũkekala United Opposition, lakini tũyũnenga ũla waw'o. Kĩndũ kya kelĩ, ĩla tũkwĩka planning, ĩla twĩka strategy, ndũsiasya ngalĩko ĩla yaku. Kwoou tũitonya kwĩkala vaa ati United Opposition mũkasya, "No inyuĩ, no inyuĩ, no inyuĩ." Mũiũsisya opposition, government maendeesye kyaũ. Kwoou mũsiasya ngalĩko syelĩ. Okay. Na mwĩkũlya kĩla tũtene ĩ kyaũ. Kwoou ona ti kũsisya ngalĩko syelĩ. Na analyst wĩa wake nĩ ũsu, kũsisya aa masyo na aa masyo, kũilye ata, na ve kĩndũ kĩngĩ kĩthĩwa kĩkw'o tũtakyene. Ũsu wĩa wa analyst. Kĩla kĩngĩ nĩ ve mũndũ waweta ngewa ya social protection. Ĩla nde vaa studio ũsu wĩ ũla ngũnaa. Na ekai mũtavye ketha wĩna mũndũ wĩna myaka 70 na ndena pension, maandĩkĩthaw'a ĩvinda ya kula. Na social protection yambĩthĩiw'e ĩvinda ya kula. Na mwalilikana mwaka wa 2013 ĩla mambĩĩsye kũandĩkwa, ngalĩko sya Nyanza kũla Raila waĩ popular, andũ maendie makengwa kana kadi ii syĩtũmĩwa kũkũna kula, na malea kwĩyĩandĩkĩthya. Na kuma kwaandĩkĩthw'a kwookie kũandĩkĩthw'a ĩngĩ mwaka wa 2000, nĩasya tũwe mwaka 2016, sorry, ti 13. Kuma andũ ala maandĩkiwe ĩvinda yu manaĩ mbesa mpaka record yoka update wa 2022. Na andũ ma Nyanza onthe ala mataaĩyĩandĩkĩthya manatiwe mena thĩna, andũ angĩ maendeea na ũya mbesa. Kwoou ketha wĩna andũ, mũndũ wĩna mbesa, na etha wĩ wa one term, kaa wĩ wa two term, aende andĩkĩthye, nũndũ ĩno nĩ benefit ya silikalĩ. Mũndũ wĩna 70. Ketha mũndũ ena myaka 70 na ndena pension. Kwambata. Na ndũkasye kwenyu kwĩ mbesa. Ona Maanzo yu, inya wake, ona e senator. Akatw'ĩka na myaka 70 na ndena pension. Ũu ndatonya kwasya mwana ake ena mbesa, nũndũ kwĩ machifu make ũmislead andũ. Kwĩ machifu maendaa makambĩsya kwĩ andũ masiasya mũsyĩ ũndũ ilĩ. Vai kĩndũ kĩtawa ũu. Ona inya Ruto mwene. Akethĩa na myaka 70 na ndena pension, aĩlĩte kũandĩkĩthw'a katika program ĩsu ya social protection. Kwoou, eka kana ya siasa katika program ĩsu. Aya. Yĩkawa around election, andĩkĩthya andũ maku. Ĩla ĩngĩ nĩ, Ve mũndũ akũlya, nĩkĩ budget ĩnasomiwe mũsumbĩ atevo? Ĩsu ti issue. Budget ĩseũvaw'a nĩ mũsumbĩ, nũndũ we head wa executive. In county ĩseũvaw'a nĩ governor, nũndũ nĩwe head wa executive. Kwoou ĩla yaenda katika step ya kelĩ ya mbunge, ĩsu yaĩ andũ ma oversight, ma approve, na mai authorize. Kwoou ti vai ũthũku ona ũmwe. Ĩ, nũndũ budget nĩwe ũseũvĩtye. Ti lazima. Nũndũ before budget ĩvike mbungenĩ, yambaa ũvĩtĩthw'a nĩ cabinet. Kwa silikalĩ nene na silikalĩ sya mũtiũko. Okay. Ya mwiso nĩ w'o wasya affordable housing. Nĩasya isu nĩ ũw'o, nĩ w'o nĩ kana isu nĩyo twĩtaa misplaced priority. Nũndũ tũtonya kwambĩsya kwakĩa andũ nyũmba, maina lĩu, maina school fees, maina kyaũ, na maina mbesa sya kũa inyũmba. Na isu ko yu wa andũ, inyũmba kekalo. Na mũisyo ũla ũngĩ mũnene, na nĩasya no nginya tũkatavya andũ ũw'o. Mũisyo ũla ũngĩ mũnene vyũ, nyũmba ii syakĩtwe ithekanĩ sya silikalĩ. Na katika katiba na manzo wĩsĩ nũndũ nĩ constitutional lawyer, ndũtonya kũ transfer kĩtheka kya silikalĩ to private hands. National Land Commission ĩtandika involve. Na ĩkamba ũkĩdeclare, ĩka reclassify. Okay. Kwoou itheka isu ikethĩwa na mũisyo mũnene vyũ. Ĩĩ. Na nyũmba isu ikethĩwa na mũisyo mũnene vyũ. Ĩla ĩsovika ĩvinda ya ũtransferiwe nyũmba ĩtw'ĩke yaku. Thank you. Ila ingĩ nyũmba isu imwe syĩ kwĩ sya, itheka nĩ sya county. Na silikalĩ nĩwaĩtye ve silikalĩ 48. Silikalĩ 47 sya county na silikalĩ nene. Nyũmba isu syakwa silikalĩ nene. Yakwa ithekanĩ sya county. Ingĩ yakwa ithekanĩ sya community. Ingĩ yakwa ithekanĩ sya silikalĩ, sya institution sya silikalĩ. Kwoou kyethĩwa nĩ mũisyo mũnene ĩvinda ya ũtransfer. Nĩ asante. Thank you. Atongoi, masaa nĩmathi mũno, nĩtwamina time yitũ. Seconds nini vyũ. Ndeto sya mũthya, DJ Mali. Ĩĩ, ndeto syakwa sya mũthya nĩ kana ĩla twooka vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, tĩvaa tĩineenany'a na ene nthĩ, na nũseo nĩkũlya ene nthĩ mbaitũ Akamba, endai mwose kura. Vinya wa mũndũ nĩ mũndũ wĩna kura. Mũndũ wĩna kura nĩwe ũtonya ũi katika polling station na akakũnĩa mũndũ ũla ũkwenda. Vandũ va ũtindaa tũkũnĩte mayoyo, mayoyo kũũ twaĩtye ũũ tĩenda ngania, vai nzĩa ĩla ũtonya kumya mũndũ kwa nzĩa ya kwasya ndũũmwenda. Aumaw'a na nzĩa ya ũi ũkũna kula. Wakũna kula, ũkaandĩka mũndũ ũla ũkwenda. Kwoou nyie nĩendaa ũkũlya mbaitũ kũla mwĩ kw'onthe, mũndũ ũla ũte na kĩvandĩ naiose kĩvandĩ, na ĩndĩ no amina osa kĩvandĩ ũithi wose kula, nũndũ ĩvinda ya kwosa kula no yĩendee yaathela, nĩ kenda yavika 2027 tũitũkũne kula, tũkũnĩe Kalonzo wa Musyoka atw'ĩke president wa Kenya, nĩ kenda twambĩĩe ũsaũvya nthĩ ĩno ya Kenya, tũmĩ recalibrate, yambĩĩe kwĩkala ta nthĩ. Thank you. Ũsu nĩ Francis Maliti, anatwĩe mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, na kwa ĩvinda yĩmwe aĩ minister wa finance wa kĩnandũ, na twĩneenea maũndũ ma budget na siasa. Na ĩndĩ Mũinde, ndeto sya mũthya, seconds. Nĩasya kwa andũ maitũ nĩtwaneenea ngewa ya budget na mwendano ũla mũsakũĩte kwa silikalĩ sya mũtiũko na silikalĩ nene ta ayũmbe. Ũmasakũĩte makaũ represent twavika maũndũ ma budget. Nĩasya nĩtwĩsĩ mbunge na county assembly nĩsyo syĩthĩĩtwe syĩ ila twĩtaa weakest link katika ũtũmĩsi wa mbesa sya silikalĩ. Maendaa kĩtandanĩ na executive makolwa nĩ mwene nthĩ. Kwĩla mũndili na maũndũ ma mbunge, andũ ala asakũe, mwĩthaa mũi represent mwene nthĩ. Na mwaĩlĩte kũngaitĩwa nĩ objective na interest sya mwene nthĩ. Okay. Ti necessarily sya executive. Ona etha mwĩ mũlengonĩ ya silikalĩ. Ĩĩ. Nĩ asante. Nĩ mũvea ũsu nĩ Mumo Mũinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti vamwe na ũkwati. Senator, ndeto sya mũthya kwa mĩtũkĩ. Eka nasye kana andũ aingĩ nĩmethĩĩtwe na, you know, maite ivandĩ. Kwoou kwĩ andũ meũthyũũka maiũa ivandĩ, na ũmanye wooa kĩvandĩ kyaku, ndũkakũna kula. Na nĩ kula ĩsu nĩtonya ũkũnwa kũndũ kũngĩ. Na vile vile nũseo kũsyaĩw'a, nũndũ andũ aingĩ wendaa ũkũna kula kĩtũonĩ vaa Masakũ kana Makueni, ũkethĩa kula yaku yĩ Kilifi, na ndwĩ na masaa ma kwosa ngalĩ ũthi Kilifi, na pengine no ũkathi Kilifi kwa ngelekany'o. Ngũthi ũkathi ũkewa, Nĩkũna, nũndũ wĩ wa Makueni. Yu kwondũ ũu nũseo mũno kũsũvĩa ũkethĩa ndũnaata kĩvandĩ kyaku. Okay. Na wona andũ ala mekũthooa ivandĩ, nũndũ onamo syĩthoo ikathooa na nginya 5,000. Kũna ripoti kwa IEBC, kana kwa chief, kana kwa polisi, kana o kwa atongoi. Nũndũ mũtongoi amina ũmanya kĩu nĩkĩendee vandũ, nũmanya ũndũ ũkwĩka wĩthĩe nĩkyaũngama mĩtũkĩ na andũ asu maisikatĩwa nĩ IEBC na kenda wĩthĩe ũng'ei wa kula ndũnethĩwa vo. Asante, Seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Nĩ mũvea atongoi nũndũ wa kũka. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea vamwe na mwĩthukĩĩsya. Lilikana kĩĩ nĩ kĩlungu kĩthaa ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Masaanĩ asu twavika vau nĩvo twĩkĩa ngithĩo, wĩsĩthĩa nĩtwavika o vau, tũkaendeesya ĩla ĩngĩ twakwata mwanya tweekĩwa yĩĩ. Tũkaendeesya kĩlungu kĩĩ wa kyumwa ũkĩte. Nĩtũngĩa mũvea ala namo mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ. E vo mũkũni wa visa Sam Mbengei, director Kelvin Mwasya, nake ũla wakwata mbya mĩtandaonĩ aikĩĩthya live streaming yĩ sawa, kuma mwambĩĩo nginya mũthya Facebook na YouTube, nĩ Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye. Na ĩndĩ mavisa namo maĩlw'a, topics, mavisa wona vu ĩtina witũ mekĩwa nesa, graphics syetha syaĩlw'a nĩ Joshua Kitwa, aikĩĩthya kana maũndũ me sawasawa. Mwandĩki na livota wa ĩkũmbĩ ya siasa, kana livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vilinginĩ wa maũvoo nĩ Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ ĩ timu yonthe nĩyo twetha twatetheanĩsya kwaĩlya kĩlungu kĩĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa.